aso fiafia, le aso sa lelei, ia tātou tapuai i lo tātou Alii. E se le lava so e tupu ai tina a o le dei lava so tātou te filemu ai. Le aso e paia e le galue ai, ai tau o aso ese e galulue ai. E silisili lava lenei aso lelei, e tupu ai manatu i mea i luga. Ia tātou fiafia i o mai tula, pei o le amataga o aso i luga. Iesu ia e alofa ai ule ola nei, ia tāmau ai ma oe i lena nu'ulele. Saunia e Sega Asafo ia lenei tātāga po o le instrument. Ia o viiviiga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o le Pese 212, o le aso fiafia, o le aso lenei. Ia tātou tapua'i, ia ina ua maea ai foi sauniga sa feagai ma le mamalu o si o tātou atunuu, ia i so o se fatafaitaulaga i lenei foi itu o le kelope, ia o lo o outou alaala ma papaaao ai, aemaise si o tātou atunuu pele i Samoa. Ia, o le aso sa lava ia o le aso e pei o se aso e tātou te faafoi ai le viiga, ia ma le faafetai foi i le Atua i faamanuiaga o le malosi o le ola i so o se vaega, ia i si ou aiga, o si ou foi lotoifale, o si au ekalesia, o si au faalapotopotoga. Aua e te popole pe a le amanaia oe e se isi. A le amanaia oe e le sao o le tou aiga, a le amanaia oe e matai o le tou aiga, a le amanaia oe e le tou pulenuu, a le amanaia oe e le tou falefaigaluega, a le amanaia foi oe even your own brothers and sisters, aua e te popole, e le mafai, le mafai ona faagaloina oe e le Atua. Ia e manatua mai lena vaega. O lenei soifuaga tou te soifua ma ou ola ai, e i ai le taimi foi lele, you know, even i lou foi aiga, i totonu o lou lotoifale, e i ai lava mea na e favor le isi tamaitiiti, e favor le isi, ia e i ai foi le taimi foi lele faapea, ia leaga o le teine lea lea e lelei lana galuega, ia a o le teine lea lea, pei e faapena, ia ona o le teine lea o lea e i ai lona degree, ia ona pei lea e tau faagalogalo, aua e i ai foi aiga e faapena. Ia e i ai mea foi e faapea, ia, sau le tama lea e matai ona e tele ana tupe. Sau le tama lea e matai ona e lelei lana aoga o la e maualuga lana galuega. Ia ae pei e faagalogalo lava nisi vaega. A faapea la o le stage lea lea e te i ai o le soifuaga, ia, lea ua outou faafofoga mai ma, ia ma avatu foi sau ia, sou ia lagona i le soifuaga lenei, aua e te popole. E le o ela le silafaga a le Atua i lou soifuaga na i ai. Aua foi te fia pei o, aua te fia pei o le isi tagata. Just be yourself and believe there is a calling in your life. I lenei olaga a talitonu e i ai le valaauina a le Atua ia te oe. A faapea o oe o lau tautua, o oe lava o le fatuaiga tausi Samoa, o lau tautua lava lena. O lau lava tautua lena. Ke vaai foi la o e a malaga atu lou aiga, so o se mea e te fai i totonu o lou aiga o le nuu, o le ekalesia e faamanuiaina tagata, e faamanuia loto o tagata i lau tautua. O lou lava na tiute. E le o tatou uma e o i le Palemene. E le o tatou uma e o e fai ma faipule, e le o tatou uma e fai ma faifeau, e le o tatou uma e fai ma fomai, e le o tatou uma e fai ma loia. So, a e talitonu i lou tagata, talitonu i le mea na e te i ai. Talitonu i ai. A leai sou fale motu i fafo, aua e te popole. A leai sau, po o le a ituaiga mea lea e i ai, aua e te popole. A e vaai atu la e faigaluega ofisa le isi, aua e te popole. Tago e appreciate mea na ua i ou aao. E te vaai la oe i ai, a e talitonuina, e te feelina le filemu, le peaceful o le Atua i lou soifuaga. Aua e le o tagata uma, mea na, you know, sometimes you try to be somebody else. E te taumafai faapea, ola le manaia ia o le, na e taumafai lea i ai. E te vaai atu loa ua sii mai le TV fou a lea aiga, ia e taumafai foi, e le leaga la le mea na. Ae fai lava lau fuafuaga i le mea e mafai ona fai. Mea foi na e tele ina mafatia ai tatou, mea na e sosoo ai misaaga i totonu o aiga. Ua e taumafai atu loa e te vaai atu loa i le ugaalii i le lotu a. Lea ua toe o atu le falesa, ae tou vaai atu, sole fouili lelei sao ia e tava. Mea lelei lava faamolemole. E te vaai atu loa ua sau lea comparison. O lou faatusatusa fua i lou tuaoi, o le isi ou tagata, you know, even your own blood, i lo oe uso ma lou tuafafine, aua ke vaai atu loa ua loia lea, ua faamasino lea, ua palemia lea, po ua, na e taumafai ai lea e fosi i lau fanau. Ae ia iloa, e leai. A faapea na soifua mai le tamaitiiti ia o lona tofiga, o le inisinia, ia e malie o tupe uma e sau i galuega lea, ke vaai oe e fai mea a le lotu, totogi ai lau rent, e tausi ai le tou aiga, e malie. Leaga e te taumafai loa e te oo atu i le isi level la e i ai le isi tagata, amata loa ona i ai feeseeseaiga i totonu o aiga. Ia ua amata atu ai le pese o le viiviiga o le Atua ona o le aso Sapati. Ia, ou te le i faigaluega nei. I feel so sick. Ia na ou ala ifo i le taeao la uso faigaluega. E se tau faapalagi atu le mea lea a uso ke ala ifo koi oi ou mai aso kiga lou ulu e le i lava lau moe. Ia vili loa ma lau fagoi ke vaai atu a le kali mai le matou falefaigaluega le fai mai ia okay faapea ua le fiafia aemaise lava aso nei o aso sa. Ia faigata foi tulaga o galuega ma lenei atunuu sa o lea ou te taumafai e aveese sou aso sa or otherwise o le a ou alu atu e fai lau taxi ae nofo ma le pasi ona e manaomia lava le alu i le lotu i le aso sa. E mafai ona aveese mai au i le lotu i le aso sa, but ou te iloa e i ai le taimi. Ona e manaomia tatou lea o le lotu, aemaise lava nei atunuu, tatou omai loa maua le saolotoga ua ai meaai ma tele le tamaoaiga. Ia na pei foi la ile ua faagalogalo le lotu, o mea e mafai ona fai. Aua so o se Samoa e eseese uma tagata, a o le majority o Samoa i fafo, ae alaala i fafo, pei a misi lau lotu, pei e i ai se mea ua misi o lou soifuaga, leaga o le mea na tatou omai ai. Ia o le mea la lena, koi ou mai analeila. Uma lelei le aso na taoto au, ou te le i mai tigaina. Ae I think ua manaomia e le tino le malo lava lelei, na o le moe lava. Na o le moe lava le mea na fai i le aso lenei. Ia ma saeu Facebook, ia matamata atu foi i sauniga lotu. Ia i Samoa, ia nei afiafi faafeiloai atu. Ia i tupu ma ee, ia o si o tatou atunuu. O lo o maimoa mai lenei itula o le afiafi, ua le taua atu lou suafa ae faafeiloai atu i le agaga fiafia. Ia, i le mafai foi ona faaavanoa mai lou taimi i lea afiafi ma lea afiafi. Ia, e mulimulitaia foi tatou talatalanoaga. Ia, ma ia moe maauga i luga o le laulau ai lea po e tasi lava le itula. It's only 1 hours. Ia, 1 hours, 1 hour. So, faafeiloai atu ai. Ia, i paia foi le aufaigaluega, malo i le galuega i lenei aso. Ia, tauala foi i le upu folafola a le Atua. Ia, e i ai le talitonuga, ia ua matua faamanuiaina lava ma taoso foi ia le upu a folafola a le Atua e tuamatau ai le tatou savaliga. Ia, i lenei vaiaso aua e tatou te soifua ma ola. Ia, o le mea na tau ai lou mafaufau i le aso lenei, mo le mea o le oti. O le oti, E leaga o ke maitau atu ai i luga o le Facebook ma mea ua ou alu ai, a ou ola i Samoa, sa seasea ou vaai se oti, se mea foi lea se maliu ae tanu, tulou lava e keu foi. A ua ka sau nei, it's almost every single day e ke saeu atu ai i luga o le Facebook, toatolu, toafa, toalima, ia, nai o tatou tauaiga foi maliliu. Na ou nofo lea o au ma ou vaai foi lele i le taimi o atu ai tagata e faa, e foi lele atu e le, le tagitu'i, e te tagitu'i faapea talofa e, o le momomo ia o lou loto i le vaega a, i le soifuaga, maimau le soifuaga, e sao le upu maimau le soifuaga pe ana leai le oti, a, maimau o lenei soifuaga pe ana leai le oti. Ae peitai ane, o le kerisiano lava ia pei o le upu a le pese, kerisiano faamaoni, e te iloa lelei lava e le o le O le lalolagi nei, e le o le taunuuga lea o le soifuaga o le tagata kerisiano lava ia. E i ai foi nisi e sa omai i totonu, na latou mai Samoa o talitonu i le talalelei ma le faakerisianoina, ua omai foi ua sui foi o latou talitonuga. Ua ese foi mea ua talitonu ai, o isi ua talitonu i povi, ia o elefane, a, vaeane foi le afiafi, ua talitonu i isi vaega foi ia, ia e pule lava le tagata. A o tatou lava ia, ke vaai atu la i ai, e fai lau tala lea, o le faamagalo, ia ona o le Aso Sa. Ou te iloa lou faamagaloa se tagata, o se, o se, o se mea pito sili lea na lelei ua e faia mo oe lava ia ia te oe. Leaga ua ou vaai i totonu o aiga, ua ou vaai i totonu o ekalesia, ua ou vaai i totonu o nuu, ua ou vaai i totonu o aiga potopoto, ua ou vaai i totonu o fale faigaluega, o le malosi ia e i ai le ituaiga mea faapea o le isi tagata a ita, e matuai faauliulito lava lona finagalo. E le iloa faamagalo. Ae a oo mai le valaau a le Atua, po o sou uso, po o sou tama, po o lou tina, ia la e toe alu atu la e te toe tagi, e te alu atu fusi ma e tagi. Well, you know, it's really sad. Pe a oo i le taimi e to ai le manava a le Atua, ia te au ia, ua faapea, o lea ou te nofo ma ou mafaufau, pe a ou oti nei, aua o la ua e le iloa se mea. A ou oti nei, ia, pau le tagata ia le a aumai, le a aumai se, e fai lauga foi lele, lauga le isi, lauga le isi, vevesi e fai faleoti, ma avatu ta ita i le taimi la ua ave e tagi. Ia galo atu aku tu ma usu pese a la ua matua tapii lima pei la e ta te moe. You know when you sleep, ua fai mai le Tusi Paia o le oti, o la e te moe. E i ai lou faamoemoe e te toe ala. Le kerisiano na ia e talitonu e i ai le ola e faavavau. A, a o le kerisiano foi lele, ia, na, te vaai la e te moe, ae ta te vaai atu i le fetagisi, tuu atu lou tino, ua nei, no, o le tino lea, o le pulou ma mea uma ia, e pala. E na ona uma atu atu ai le pu, ia tatou imagine la lea e tupu i aso uma. So a faapea lea e te ita i lou uso i le taimi nei, faamagalo loa lou uso. A faapea lea e te ita i lou tuagane, o lea e te ita i lau faifeau, o lea e te ita i le tou neighbor, o lea e te ita i se matai o le tou aiga, o lea e te ita, e le worth le mea lena i lou soifuaga. Tago e faamagalo, na e saoloto lea. E oo i le taimi e te alu ai i le tugamau, e te alu e mama lou loto e leai se isi o e ita ai. Aua e le faapea e tatou te iloa le aso, a o le mea ia oo mai lava le valaau o nisi, ia tatou vaai atu foi i si tamalii lea i Amerika o ai foi, o Charlie, Charlie Kurt, o le o se tamalii e fiafia e lauga le upu a le Atua, o se tamalii o le public speaker. Lea na fai mai Donald Trump ana faapea na fai le tama lea, tago e organize lona maliu, ae peitai ane, ia lea ua organize e ia. But na i ai lana talitonuga, o le tamalii lea o le isi pelesiteni o Amerika. So e faapena le soifuaga, o lea e te maimoa mai, ola si au tupe la i le bank, o la ua plan lau malaga i Samoa ai po o 3,000, 5,000, 10,000, 20,000, le tupe lea ua taatia lau plan e te alu i Samoa. O le isi o la ua plan faapea, o lea o le a faatau le tou fale fou pe toe 3 masina faatau le tou fale fou. O le isi lea e i ai lana plan toe 2 masina faatau lana taavale fou. Ia o le isi lea faapea, o le a fai le faauuga a lou atalii ma lou afafine, a. O lea o le a fai le tou fale sa fou ma le lilo i manatu. O nei mea uma, o se foe lava e faaee le tau. E ausaaga e kuvae fai le la e ku i le ama le laufaleaiga. Pe a faapea e oo mai le aso e valaau ai le Atua, ia ona tuu lava lea o nei mea. Pe fai mai fogafalelima lou fale na ona sau lava, e alu o ia, ia sau le fafine ia toe fai lona toalua. Ah, not everybody, but e i ai mea faapea. Leaga e manaomia foi e le fafine ia, you know, e i ai isi talitonuga, but o au lava ia, e le, ou te le faamasinoa lea vaega. A faapea na e te talavou, ua fai sou toalua. O la foi ua uma ona fai lau ia mavaega i le matou aiga. A o muamua, le lalolagi gali, you know, e le o sau mea totino. E moi, o lea tatou te talitonu Tusi Paia, e alu ai ia, o le mea lena e fai i luga o le faamasinoga a le Atua. O lalo nei, ia aua o lea e te vaai ai, e i ai nisi ulugalii e talavou, ia ona e oti lea o la e i ai tamaiti, e manaomia foi le fesoasoani. Ia faapena. O au ia matua ia, ia gali o le tamaloa, a, foi lele e le o sau mea e moi o lou toalua, Ae a oo i le aso e te alu ese o lau fanau, e te alu ese lava oe. Alu oe ia i le valaau a le Atua, e taatia. E taatia. Pe te fia loto malosi pe a, o le fafine lena ua avatu e le Atua iā oe, e le o sau mea totino. E i ai foi nisi ekalesia e talitonu e toe feiloai aiga i le lagi, which is okay, ou te le fale, a o au lava ia, ou te talitonu lava a sau le valaau a le Atua, o le ala o fai atu matou aiga, a e muamua, e le toe fai sou aiga, a sou mafaufau. Ae a ou muamua, ia, alu toe fai se isi ou aiga, na e toatele, a. Leaga e manaomia e le tina le fesoasoani. E, you know, e aua ne i boring, ia, ese lava le mea lea ua oo atu talanoa, a lea ua fai atu ai. Ae i ai nisi e le toe manao lava e faaluaina ia le tama o, a, le tama o le aiga, ia po, po o si ona mea foi. E i ai nisi e le manao e faaluaina. Ia, o nā mea ia, e le o i ai se sao i lalo nei, na o le Atua na, e na te silafia le sao. A e iloa e oe ia e mafai ona e nofo toatasi, ia, nofo toatasi. Ae a iloa foi e oe e le mafai, there's nothing wrong with that. E le o fai mai le Tusi Paia, ia tailo ai leaga ou te le manao fua e nini mai le Afioga a le Atua. A o lou lena talitonuga i lau faitau i le Tusi Paia. A, ia, vaevae lea i le manaia. A o lenei aso, viia le Alii. Ua toe lava o se aga. Toe lava o se aga tatou tuvae i le tulaga o le tatou faatautuga. Ailoga o lelei se tou tofafa ma se tou momoe i le faatalitaliga, ia aua o nei taeao, ia ma le isi lea mea na ou taumafai e fai le tatou ori, ia ona o le tulaga foi nei o le, ia o taeao lea foi e fai faamoemoe sia vaega, a, a le, le itu a le HRPP. Ia o le a foi e faamanatu ai, e le faamanatua, a tou faafofoga atu i ai, o le saunoaga a Tuilaepa sa fai, o le latou lotu afiafi, le la aumai uma ai lava ia ata ia, a, ia ata foi ia tapue i lalo o le ulu. Fai mai e uma loa le latou sauniga foi lele faiga lotu i le afiafi, manatua e fai, tatau ona fai se latou lotu i le afiafi pei foi o le FAST. Aua o lea e tapena ai mo le faatautoga i le aso Lua. Fai mai la le tala a le toeaina, e uma loa le faatautoga lea, o le a toe fue uma mai lava ata la e totonu lea na teu, ia ma e faamatamata ai ia latou. E leai ma se Samoa fia matamata i le mea foi lea, he really, he try his best, he did try. E foi lele e taumafai ia fai le aso lea se aso malolo. Hell no. E le mafai ona fai faaaso malolo. 100+ alo o le atunuu sa maliliu. Maliliu ma maimau soifua. Leai se tupe na ave ai e le Malo tauave aua o le taimi lea, o la e tumalo i le HRPP, leai ma se tupe, 100+. A o le leo na sau, mai winky winky. A lea na o le faalala i lalo o le ulu ae fai mai o se aso lenei. A, o se aso, you know, like that. Ia, ou te alofa i le toeaina solo. Ke iloa le taimi nei, e le o toe puna mai se mea fou po o se mea lelei lona loto. O lea ou te maua mai tala nai ou aiga foi e HRPP, e le o fiafia le HRPP. O le majority o le HRPP, e le o fiafia i le mea lea e taumafai le toeaina e tulei. O le faailoga pei o le aso lea e mama ai ia. O la e mama ai nai o tatou aiga la i le HRPP ua matua foi. E aiga uma lava tatou i nai o tatou sui e le HRPP. A o lea lava e taumafai le toeaina ia tulei lava. A na tulai mai Samoa le HRPP i le taimi nei, talitonu mai outou e fai e Tuilaepa faaaso malolo le aso lea. Public holiday a Samoa. E ui lava ina mataga, ia ae ta te le tio se toeaina, ia maua pea e tatou le toa. Aua o ia mea e talanoa mai ai, ua leai se aoga. Manatua foi lana upu lea na fai, o mea fai vavale. O mea fai vavale. O le upu la na, ou te musu faaeteete ou te alofa i le toeaina aua e ta te le manao e lafo se upu. A o le upu moni lava, o mea fai vavale mea ia. Ua na o se galu e faafua ae le fati. O le mataga ia e oo lava le silasila a sui o le HRPP lea e mataga. Leai ma se isi o toe manao e fai. Ia, ae ona o lea na aumai lau tusi, ia faamanuia atu le tou aso faamanatua, aua te augata e faamanuia. A e faamanuia i, e toe foi mai manuia na ia te oe. So le tatou aiga lea le le tou faamoemoe taeao, ia manuia le tou faamoemoe. Aua a tou le manuia, e toe foi mai le faamanuiaga ia te au. Ou te vaivai e faamanuia ia. A, faafetai lava mo le tusi valaaulia. Ia, ua ta le alu atu leaga le sioki ave pasi, ae manuia le tou faamoemoe taeao. Ia, a, ia fai ma le, ou te le iloa po o le a se isi faamanuia, pau le mea ia manuia. Ia manuia ma toe pue nisi ata. Ia ma foi pe a uma loa ave ata na tapue, ave tatiai. E le manaomia le history a le HRPP a tou mananaʻo e tulei le tatou pati i le lumanai ia ka moe i luma. Aua le toe utua le suauu fou i le fagupau tuai. Vaai uma ata na, o ata na o le toilalo o le HRPP. Aisea? Leaga na o le toeaina lava na e nofo faamatala le aso lea, o le aso pogisa. O le aso lea, na iloa uma e Samoa le soli, a, le soli faavae, soli tulafono o le taitaiga a le toeaina. Tou vaai atu ia Loau i le aso lena, tou vaai atu ia Teo, matua le fiafia lava. Na ona o atu lava e le o fiafia i le o atu fosofofa mea ia. O le faamanatu pea, faamanatu pea, faamanatu pea. Ma aliali mai lava e fesili tamaiti o le a le aso? E tasi lava le tala tagata, o le aso lena na soli ai e le HRPP Tulafono. A, lona uiga, e le o se history lelei o le HRPP le mea lea. A tou, a uma loa taeao, malie ua ou le alu atu i le faailogaga o le aso. Ae vaai, a uma loa vai uma A4 ma mea na vai se pin lapoa togi ai ave loa i tafa gata e ave susunu. E le alu ai i luma le HRPP, e le manuia ai Samoa, e le manuia le HRPP i ata uma ma mea e taumafai le toeaina e fai. E se mea. A faapea la nai o tatou sui e tulai mai, ia tou alolofa, a tou mananao e toe faaauau le HRPP, ave ata ia tatiai. Ma tulai loa ni toa moi a, fai sao le toeaina. Ua lava lea. Aua o le mea moni lava, ou te le iloa pe uma le paeaiga lea a le toeaina. E tasi lena mea tou te le o iloa. E tou te le o silafia po o le a le mea lea e fafau e le toeaina po o le mea na faapea na faatautoa afa ifo le paeaiga ae manao e ui le ula ia ai, e ui le ula ia le asiosio. Moi lava. Tusa le, o le fai e le toeaina le mea, e uma ifo ai, le taitai se isi o outou, a o lea ua Ua tapena mai ia le asiosio. O le a mea e iloa ai e moni le tala lea? Pe o ni, o ni protection foi ia. E a le tou vaai ai tou anavatau, e nonofo outou o le taitai, sui, a, sui taitai ma sui mamalu uma o le Palemene, ae sau le asiosio fai le tou anavatau. Le a se tou vaai ai? Le a saunoaga a le Laaulialemalilie, tulou o le a tau fua le... E le feagai ia outou fanau ma le atunuu. Po o le a le atamamai e tau i le lagi, fai mai ua tai 5 tikeri, a, ua i ai ni masters, ua i ai ni latou, e le feagai, feagai a outou fanau ma le mamalu o le atunuu. Mai luga o le leitio mai mea, o le ala la lena o lea ou fai atu ai, o lea e le o iloa e outou, po o le a le mea lea ua tapena e le toeaina, po o le mea na ona uma ona faatautoga, tou te le iloa po o le a se asiosio lea o le a tulai mai sau lava manao e faataitai o le HRPP. Ia, ae manuia le tou faamoemoe taeao. Sagai ane ai o le tai, aua ne i timu, aua ne i la, ia toulu vava solo ai timu. Ia le tou faamoemoe taeao i le afiafi. Ia, ae taatia ai lea vaega, a o lau vaai i le soifua o le toeaina lea, ou te le iloa. Manatua, e uma atu le paeaiga lenei, ua 86 ia Tuilaepa. Na e silasila lea i le matua o tatou matua ia tausi. So, ua matua si toeaina, ua matua si toeaina. Ia, na o le Atua e faia, ia ae a uma nei faapea, tatou te le iloa po o le a le... E i ai lau talitonuga o Fiame e faamavae soon. Moi lava, e i ai lau talitonuga o Fiame is gonna resign soon. O Fiame e, o se tagata foi lele e filemu, ae i ai lona loto e moi lava i nai vaega tatou te... A o Fiame la e iloa fai le mea lea, you know. E tau ese laitiiti mai la ma Tuilaepa i le mea lea, la e i ai lou talitonuga o Fiame. Who knows, e le iloa pe uma ifo lava faamavae ia le afioga foi Sao Faapito very soon. Ia aua e le o toe tutusa foi le malosi. Ia ma e la ua iloa ua lava foi le tautua, Fiame ua leva lana tautua. O le lei ma le aga faamasino le Atua faapena foi le toeaina. Ae leaga e ese le mea la e i le toeaina. A na faapea na o ia ma lana taitaiga, ua leva ona faamavae. E i ai mea la i tua o le mafaufau o le toeaina ua ala ai ona toe faamavae. E i ai ana pomu la e fai mai tua. O le isi la, le isi vaega lena, e iloa po o la e manao e taitai lona atalii i le HRPP. Le a tatou vaai ai. Ia soia ia, e leai se tatou feau o tatou, tatou tatou talanoa i le tatou pati. O le aso nei e lava atu live mai le tamalii ia Faasaoina, Faasaoina Saiatu. O le tamalii lea, e nofo i Isaraelu, e nofo la, ou te iloa le mea e fai lau tala, manatua foi, o le mamalu uma o outou lea e maimoa mai, faatalofa atu ia outou o lea faatoa tau mai le tou sa, faafeiloai atu i lenei itula o le afiafi. Manatua foi, e oo i, aua o lea ou te vaai atu i Ilamutu, faatalofa atu Ilamutu, Jeff, Erolini, Filimelelei, oi ma le isi. E toatele, o leaga o ata ou te maitauina. Tasi ia vaega, na fai mai o Isaraelu e tu i le lagi. Ma ko foi aso la. Mai, o ai tama la faatuatua Apelaamo. Faapea ka iko Apelaamo la e fai lana, faapea ka iko Atamu ma Eva, i aso ka ko laiti. O la ke aoga sa faapea. Ui o Isaraelu ma latou manu. Faapea ka iko, o ka kilokilo i luga le lagi. Ai, Isaraelu ma latou manu, ai na talapapa o Mose. Ai mea na puna mai o le vai. Isaraelu, usa o Isaraelu. O le pau lea ma latou, faapea ka iko ma latou manu. Ai se mea foi le alu kale o Isaraelu ma manu. Ia na faapea le ka ika ka te alu e fesili ma le faiaoga sa, o ka kilokilo i luga le lagi. Pea o Isaraelu la e ku luga. Ua ou te iloa e tou te maimoa mai, ae na tatou lavea uma ai lava i le mea lea. O lea lava e tau taʻi toa Apelaamo lea fai mai o le tama o le au faatuatua ai sa fai lana lafu povi ma lana lafu moa i luga i le lagi. I mea uma ai sau Tusi Paia. A o lea la ua tatou matutua nei, ua vaai la i le aoga mo le tuto, a. Aua tou te fai mai fua e a, o au ia na ou sili mai le aoga sa i aso la ua ou alu ese mai au sili, ae ou te iloa lelei lava lau vaega ia na tai tu 2 tai tu 3. Ka mai ia lenga fai le mea nga. Mai o Isaraelu ku langi. Lea la fai lau tala i le uso lea ia Faasaoina. O lea ua, ia, ua maupaulo foi se tamaitai Isaraelu. A ua vaai atu nei i aso e alu e faigaluega, nei foi le avatu pe 3 itula. Ia ma le uso foi le fitafita ia Vincent. Sole, i mea feafi, ou te iloa oe, e ese le bless o loko, you know, I feel so blessed. I laka vaai atu foi lele, feoai, ua tuugamau. I mea sa feafioai ai le, le Alii Faaola. So le au vaai atu la e alu le taavale a ka Malo faasaoina. A la e pese, o la e tā mai pese Samoa. O la e pese mai, pese foi, mua, mua ia. A la ua pasi atu le tuugamau a Apelaamu. La ua pasi atu le mea lea, le galiu tupua masima ia le avaloka. You know, o se faamanuiaga. E toatele foi faifeau ma le mamalu o le atunuu ua foi mai Isaraelu. A o ke fai atu, e ese foi ia lagona. I le manaia, o atu a Samoa, o sao le nuu paia. Ia lea la e te fai tau Tusi Paia. O ai na tā le papa o Mose? A la e fealualuai mai faasaoina i o. Le mea lea e tā le papa. Na tā e Mose le papa lea e feoai mai le aualii, o se vaai i le manaia. A, e se vaai le tua fiafia faapea. A o le isi vaega te vaai atu e toafa uma le mea. E i le mau le tusi Salamo fai mai e pei o le pama i le toafa. A, e lauusiusi e, mai o latou e sinā latou ava. E le pei o le ava a Arona, ae fai mai o latou e sinā latou ava, fai mai e pei o le aa o le pama i le toafa. Lona uiga e tau mai, o se tagata e fai ava ae sinā, e tau mai na ua e mature i le olaga. Ou te le o iloa po o fea tonu, ou te le o manao e faauiga sese le Afioga a le Atua. Ae fai mai o i latou e sinā latou ava, fai mai e pei o le pama i le toafa. A tou vaai i le toafa, e ola lauusiusi lava le pama. Aisea? Leaga o le pama, e maualalo le alu a lona, pe toafa la le pito i luga, e maualalo le alu a le aa a le pama. O mea na e te vaai ai i le toafa, e lauusiusi ai lava le laau lea o le pama. A, ia na, a faapea lea e te vaai mai i le isi na lau ava, ia e faaeteete leaga e fai si maualalo le alu a ou aa. A leai se ava, ia malolo lelei. O kou ka malolo ia leai ni ava. Ia a leai ni ava malolo. Ia o le a le mea la. Ia e fai atu ai foi i nei faamanuiaga a le Atua i nei, you know, nei foi kamali'i o le atunuu. A o lou fiafia, 3 itula o drive ke vaai atu la e usu mai lava pese Samoa. O la ua nofo i i, ia ua i ai foi si ana fanau. Ia faalogo atu le mea la e sau ai le GPS, o la e tau mai mea foi lele o la e i ai cameras a leoleo. Ae faalogo atu le gagana, i le gagana faa, you know, faa-Arapi po o le gagana faa-Isaraelu. Ia amuia latou. Aua foi la e te fia pei o faasaoina, aua o le isi tagata, e vaai atu loa faapea, e fia alu ou te nofo i Isaraelu. Ei, malolo lelei Samoa. A faapea lou tofiga Samoa, a faapea foi o lea e te i Niu Sila, malolo lelei Niu Sila e fai galuega na i Niu Sila. O le matua tele alu i e alu atu foi o Isaraelu, alu atu gaoi se mea. I e alu atu foi Isaraelu, tauvalea mai Samoa, a. Valaga i ai foi lava le Samoa ma lou vale, e alu atu foi ai i o inu sau tau la e alu i o. Ma e alu atu faapea o le a fai se mea foi lele e tautau ai Samoa. Ia lona uiga e, a, e te sau ai i o ua omo lou muaulu i o i le faiga e o e tagata i o. Ia, tulou le gagana, a fai atu ai foi le manaia o lea vaega. O le faatautoga, manaia le suggestion lea na aumai e le tagata lea nei, manaia. Ona o le fale tele, na outou silasila atu ai na ua amata ona sau i tua nai ata foi ia. A. O lou talitonuga, e tatau, e tatau ma onomea ona fai ni fale ie i fafo, ae aveifo ni screen lapopoa i fafo. Ou te iloa lava la ua tapena i ai le, a lea foi, la ua tapena i ai le Komiti, le Ofisa o le Fono, ae na o se tuualalo lava, a faapea, leaga e le ofi, o nei na ou vaai atu i vaalele lea ua o atu i Samoa, a. O lea la na vili mai Tuivasa nei, ou te iloa la e faaeva mai lana tagi ia au malaga si ou tuafafine ia Muliaga i Samoa, la la e nofo la e tagi foi lele. Lea na vilivili mai nei e fai le tatou live, e te le talia. Se i nofo faanoanoa ia faapea. Fai mai, leai ma se ano mai ia au ua foi mai Amerika, a. Ta te fiu e vili, ia Tuivasa Elvis moni. A lea na na alu si ou tuafafine i Samoa aua la e faatauto si ona tuagane, a. Ia Sala Paulo la e o foi e support ma. A lea ua vilivili uma lelei Aso Sa na o le tatagi au ka pe, ka pe. Te le fia talia. Tagi toatasi ai. E le aua le faaeva mai lau o tagi ai i ina, e le na o le 3 lava aso la e malaga ai Muliaga i Samoa, na foi la pei o le tamai tamaitiiti foi lele le, a. Ia, o le Samoa faapea omai moa mai, mai pe a fai ni nai faleie foi lele i fafo. Ia tuu loa i ai ma ni ice cream ma totonu lava ia, manaia o le tapenaga a. Ia ua look forward uma lava le tatou aiga, aemaise outou o la e i Samoa na malaga, faafetai lava i le Alii ua ta vaai atu, ola se toatele o le aumalaga atu i fafo a. O Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Tutuila, ua toatele lava. O se mea pito sili lea na uiga ese i lata vaai ai i le tausaga. O le televave o le alu o le polokiki ma le malamalama mai o le sound technology ma aumai uma, ua leai se vaega tatou te le iloa. Vaai le falefono. Ou te masalo le toatele o i latou la i Samoa e le i maimoa i totonu o le falefono. Ia a o lea lava ua sau ata i tua lea ua tatou maimoa, ua oo lava i Isaraelu, ua oo i Europa, Amerika, Niu Sila, Ausetalia. O lea ua tatou vaai atu i le teuga la e teu i totonu. Ae ou te masalo le isi toatele la i Samoa, ana leai ata ia ua tatou avatua, e le i maimoa i ai. O le televave la lea, o le technology ma mea ia. E fai lau tala, mai pe a fai nai faleie i fafo, ia o atu ai foi le mamalu o le atunuu, aua e le o latou uma e i totonu. Lea ua outou silafia ma ou iloa, e ave tusi valaaulia a latou i totonu. Ia manatua la, e 51 sui mamalu ia o le a o i totonu. E le iloa pe taifia ia tagata, ia ae i ai foi sui o le Malo, e le gata i sui foi ia VIP, e i ai lava sui e lava ia le faipule e avatu o lona aiga, ia e i ai foi la sui o le o Matagaluega taitasi. Faataitaiga o le Matagaluega a le Tupe e i ai lona CEO ma latou foi, faapena uma Matagaluega ia e i ai. So o totonu e le ofi. A o fafo foi la, ia le mamalu o le atunuu e le o i ai ni outou tusi, ia manaia foi la pe a fai ni nai faleie i fafo, ia malu lelei le security, ia aua e le o ni mea, e le o se sauniga foi e umi, ia ae le o ni sauniga foi e fai ai ni meaai. E ese mai le mea lea ua i ai. O le concern lea na aumai fai mai o le le faia i, ia lea ua ou fai atu faalua, faatolu, faafa, it's not a, e le o se concern, e le o se popole, e le o se mea. O le fai i uta i o, e le fou, e le fou le mea lea. Ua i ai nisi, manaia le manatu o si, ou te le iloa po o se tamalii lea na aumai, fai mai pei ua ula foi lea, fai mai ua faalua ona faatauto le FAST la i fafo. Ou te iloa o outou, o lea la ou tuualalo, o tala a le vai ma le usuga mea ia. E leai lava se mea o mataga ai. A outou silasila i le talaaga o Samoa mai le 1961, 1962, ia e le i i ai se tatou falefono. Na o le tamai faleapa la lea na fai, tamai faleapa faleoo lea na fai lea na uma faaapa luga. Ia i ina. So e le fou lea mea ona o lea ua manino ma faamatala faafia, e le faapea e i ai se mafuaaga foi lele ua ala ona le faia i Tiafau ona o la e fai le falefono. A faapea la e aumai ni concern, na o tagata loto leaga latou te aumaia le mea lea. Tulou lava tatou aiga e le o outou, lea e o le vaega ia e fai, ua le iloa se mea e fai. Ua le iloa lava se isi mea e faaleaga, faiaina ma le palota faaleaga, taumafai e ave i le faamasinoga, ua taumafai e a, na o le faaleaga lava. E oo foi ananei i le afiafi, ia o lea lava e fai mai le alii lea o Canada, fai mai e leai se mea e faia. Ia e le toe alu tele se tala. Ia, ua tatou expect ina o mea lava ia e sau i fofoga o tagata ia. Pe 100% le alu a le Malo i le tausaga fou, pe fai mai ua manuia uma mea uma, tou te talitonu mai, e le mafai ona sau i fofoga o tagata ia se mea lelei. Aisea? Ia tatou iloa ola le olaga. Pe 100%, 200% le tamoega a le FAST lea e i ai, e tatau lava ona faitio nisi, even foi i lou olaga. Po o ga e te ola fiafia oe, o la e te savali atu a la e limu oe e tagata, a la e lelei le totogiina o au pili, o la e lelei lau a, o la e lelei lou aiga, o la e fiafia lou toalua ma lau fanau. Ae e te vaai i ai, e fai lava e tagata au tala, tago lea e aumai le mea na e apply i le tatou faatautoga. Pe fai Mulinuu, a na fai foi Mulinuu, e faitio lava. Pe fai i fea, e faitio lava. Pe lelei le run ina o le Malo i le isi 5 tausaga, e faitio lava tagata. So, o le feau lea e momoli atu outou, ia outou le maaleale o outou finagalo, le pei tou te maaleale, ma ia o lea na ou vaai atu i le vaai outou, o le mea lena, e faapena le olaga. E faapea outou a oo atu taeao ua manaia le faatautoga pe alu atu ua taunuu. Ma vaai i ai, e faitio Rimoni i le miliona o le poloketi lenei, faitio Tuilaepa. Faitio, faitio, a la na o tala, o la na o faaaoga. Ae le o mai lava faapea mai, faafetai i le Atua i le poloketi, e leai ma se mea o faia. La ua tea le tai 3 miliona, a o le a le mea lea ou te faalogo atu i ai? Maumau tupe a le atunuu. So o tagata ia, a tou talitonu i ai, o oe la, a le lelei foi lau faalogo, o le mea lea e oo ia te oe. E faigofie ona afaina ou lagona i le pola e motu mai tua. O le mea lea e tau o le pola e motu mai tua. So tatou focus tatou i totonu, aua o lea ou te fai atu sao lava, e talitonu mai pe lelei le Fofoga Fetalai, lelei Palemia, lelei. Lea la ou tau atu ia outou i le po lenei, e uma lelei le Paeaiga lenei o fai mai e le iloa e Laauli le Palemia. Ia, lea ua fai atu sao lava. E le iloa o le FAST e le iloa fai. Ia expect le, le, tatou expect ina le mea lena. A o tatou ia, o lea ua tatou iloa, a faapea e lelei lou mafaufau, tatou o ma le tatou iloa, e tatau foi ona i ai si au faitio. A, e tatau ona i ai si au faitio. So aua la ne i maaleale lou finagalo na o le ua o lea mea e te vaai atu fai mai, a la e fai mai ai, a, la e fai mai e tatau ona send mai, alu ai ma le taimi. Tapena le tatou faatautoga, a, aua ne i maaleale ma aua ne i, a, lou finagalo. Se o le olaga nei e oo atu i lou aiga. Pe uso a ma e i ai le taimi a, e lelei lava au mea e fai. A o leaga o lea ou te iloa e au, tasi lea faataitaiga o lea ou fai atu ai. I lou o lou vaai i lou olaga, especially ia tagata na latou iloa au mai le taimi na ou laitiiti ai ma le taimi lea ua ou matua ai. E i ai lava tagata matou fetaui e pei e tilotilo, e talanoa mai pei lava o la e talanoa i le tama i tamaitiiti foi lele. Moi lava lau tala. Mai e feia oe. Ia lea ua fai soo lava le tala lea, ae moi. Fe fe e, si ou tama'i menti tulou lava le gagana, aua o upu lava nei fai mai, talofa e, fe ai lou tino, ae na ou sau Samoa o ka fealo usu pe, a, toeitiiti lava tago po. A o le uiga o lau tala, e i ai lava tagata faapea, pe te faia se mea ua lelei, e faitio lava tagata. Pe te faia se mea o la e lelei lava lou aiga, you happy, people will always, there always someone e complain atu i oe, e popole i lona olaga, le olaga o le isi, ae le popole i lona olaga. Mea lea ua fai atu ai, a e popole lava oe i lou olaga, e te vaai oe i ai e te le popole fua i olaga o isi tagata. O lea foi ou te iloa i luga i i. E i ai tagata ou te iloaina mai lotu, lotu, tagata, not matou nuu uma, but some people na latou iloa mai au le 30, 40 tausaga talu ai, o le a tilotilo mai lau talanoa atu, e tasi lava le vaai fai mai, se o lena tamaitiiti o le faavalevalea i le matou nuu, a, faapena, o lena tamaitiiti e le iloa se mea, a vaai a talanoa mai o le fia poto ia. E faapena. O le, o lou faafetai i le Alii, o le, o le, o le aumai o le ituaiga mafaufau lea ia te au. A, e ala ona faapena le isi tagata, o lau tago e avatu lou uso lea. Ou te le i manao atu, o lau tago e avatu faataitaiga lea. A leai se isi e talitonu ia te oe, you have to believe in yourself because e te vaai oe, e te toeaina e matai, e sili atu mea ia e te faia nai lo mea la e fai e isi tagata. E faapena le mea e ala ai ona mafua ona faitio le isi tagata. O le uiga la o lau tala, la, le matou faipule lea a si o matou tele ia Sala Paulo, Sala Paulo. O au, na ou talitonu ai i lou uso lea, e tele, o mea na ona faia, e le i mafai ona fai e le tele o tagata. Moi lava. O le sau i Ausetalia alu atu fai le faleoloa, sau alu atu faatau fanua, alu atu lau mai container mai Tutuila, sau aumai tagata faigaluega i Ausetalia. So e le i mafai. A o isi lava tagata o le matou lava aiga ma le matou lava nuu, e tau i ai le mea lena fai mai, e, o le a, te iloa o le tagata faitio, so o se tagata e faitio, e ala ona e faitio, leaga e te le mafaia mea la e fai e le isi tagata. E oo mai la i le aso lenei ua ou vaai atu i le faigalotu, ua matuai toa lou pulou faapea, faafetai i le Alii sole. E tou te feoti lava outou na e tou te faitio ia Sala Paulo, pe te aiga, po o te le aiga, po o le ai lava, somebody knows le, mai le lotu, e ou fai atu, tou te feoti, tou te o atu na mau, e leai ma se isi o outou e mafai ona tofu i le Palemene, na o Sala Paulo lava. Ioe. Le uiga la o lau tala foi lele, lou fai atu ai o au. O lea foi ua fai o ia, fai mai, e, e, o le tamaiti lena o le matou nuu o le fia poto ia. O le tamaiti o le matou aiga o le fia poto ia. Ae te le mafai ona e faia. E te le e te le mafai ona e faia, o le mea moi e le mafai ona e faia. A lea e maua ai au tupe. A, e a la ke fai atu, e maua ai au tupe. Ki ngā lou ma, you know, ke faapea, ua ou talitonu e inosia ai au. A la e maua ai au tupe. Ia na faapea, e faapena le olaga, e te tilotilo loa i i, na e talitonu loa lea i ai. E foi lele, mea na o le, e le taitai ou vaai maualalo i se tagata, mo ia, I never in my life, ua sola faatoa ou sau ai i Niu Sila, e i ai tagata, you know, aiga, o le nuu, ou te faalogo lava i le ituaiga talanoa nei, mai ia o ngā tamaiti na omai ai nei, tagata ia ua leva ona i fafo, manatua ou te sau ai isi ua tai 20 tausaga, ua tai 30 tausaga i inei i Niu Sila, a o la faatoa ta sau. Ua oo lava i le taavale i pasi ifoga, o pei lava ita ta te le iloa se mea, a. Mai ia o ituaiga taavale na e le i maua i Samoa, le taimi fou lea faatoa ou oo mai i inei. Ma le lilo ia latou manatu, e omai Niu Sila e le i ola le power. O ta ita lea faatoa sau i Niu Sila, ta te sau ua i ai le McDonald i Samoa. E ta te sau a, a, gagata latou i aiga tai $5 foi le maketi i le ului afalai. Sau loa i inei e le i i ai ni telefoni. Lea la ta te sau Samoa ua ta te sau ua i ai telefoni ua i ai computer. Ae talanoa mea ta ita fai mai, ia o gata, ua fai, you know, so se tagata e te faitio, e te le mafaia se mea. Lau tala sao lava. Mea na ala ai ona fai lau tala, o lou fiafia so o se Samoa, you know, so o se Samoa ou te vaai ai i pisinisi, o aoga, aoga ou te vaai ai, ma galuega. E ese lou fiafia, lea foi ou te vaai atu i Samoa, ou te fiafia nai o tatou tagata. Ae i ai tagata ou te vaai ai nei, o le a ou le taua atu i ai le matou nuu, ae faapea o tagata o le matou aiga. A, E kaka o le matou aiga, ke vaai le mea nga, a matou feiloai, no, I'm sick and tired o lou faalogo i le koe gagana. Ae vaai la i le mea la e ola ai, e manuia lava fanau a isi, a la e palalū lava latou fanau. Aisea? Leaga o le leo lea e le faalogo atu. O lo ka fai atu, e, la le ua leoleo le tama si teine o, a, o Cinderella. Fai mai, ia o ngā tamaiti ia nga omai ai nei o nofo i feleki. You know? O le a la le mea e fai? A nonofo i flat o le a lau feau o e alu totogi. Ia lea o le fai atu, mai o ngā tamaiti o le fia palalagi e pe o la e tautala, a o le mea la e ola ai, e le taitai tutusa ma le mea la e ola ai le tagata. Le a la uma manuia fanau a la tagata. Ae Andy Foga, ia ese le mea e iu ai lau fanau. O le uiga la o le tala e toe tuu mai i totonu, aua e te vaai maualalo i le isi tagata. Aua o lea ou te vaai ai. E i ai lava tagata matou masani mai, ua i ai au uo fou lea faatoa tatou masani. A o tagata na ou masani mai le tuanai, o lea ou te iloa lea e i ai le gagana. Mea foi na ou te vaai na o le add mai lava o matou friend lea taitai talanoa mai. A o le au ave news pito sili na. A, tama na e o fai tala mai, ia ua vaai atu i le faafiapoto laitiiti le, a, ae leai ma sou tea i ai. Aua foi e le o maua sau tupe. You know, I do me, I do whatever I wanna do. You know, it makes me feel comfortable i le savaliga o lou olaga, a ua oti taeao. Ia, o, o, o ke kea atu ai, le uiga o lau tala, o ke kea atu ai. I don't even care i mea na e i ai. La a e la iloa a tou te o e fai ou tala ma lou fia, ma lou fia kama faasalalau. Ah, tagata i te masani, tagata ia o te masani mai, ua i ai tatou o i tatou masani 50 tausaga talu ai. A o tatou talanoa 20 tausaga talu ai. Lea foi koe o mai. A, a, vai, e te logofia na le add mai a o mai, oh, I love, ia ngā, e faapena. Ke iloa oi, pau lava ngā, lua vaiaso, tasi masina. E vaai atu loa, ua siti mai loa le kona, ae na o le watch a, na o le makamaka, na o le maimoa. Mea ngā se a, e i ai lava tagata ta te tago, o le tele o tagata o le matou nuu, ua leva ona ou polokaga, e laiti lava nai tagata o le matou nuu lea matou te uo. Not everybody, ae i ai lava tagata o taga poloka ou te le manao e mai maimoa mai, ma silasila, me makiga mai latou fofoga ia te au. Faapena foi la tagata o lou aiga. E i ai tagata o lou aiga ou te tago faataga, ae i ai isi tagata matua polokaga uma, leaga o tagata na e faalavelave i lau savaliga. A, e ui lava o lou tino ma lou toto, a o tagata pito sili lava na faitatala mai, e, shh, o le matuai alualu ai i luma le fiapoto o le laitiiti na. A laitiiti au poa oi, manatua lou matua le, e sala fai le tala na i aso la, la e, la e faatoa, pe faatoa premature ai, e te poa au o sulu, a. O le taimi nei, ae toe fai mai fiapoto le laitiiti na, na e, na e tago lea e fika le faiga o lau tala na, i le mafiafia o olofi lima lea i ai. A, ua sinā lau ava, I'm a grandfather, ua tele fanau ma fanau, a, e le mafai la ona e sau fai mai mo le fiapoto le laitiiti na, ia, fai tua, ae aua te fai mai i luga i ia ua ia ia faaeteete. O le lima lea, e le i faapea na pine au loa le lima. A folafola, a folafola mai. O ka, mo ko vai le maila le koe i. Ia le fusuaga tele aga na fai le maketi ke vei ko koe ki kia 50 tagata o fusu toatasi. Ae le iloga masae le lima lea na oso ai tua le pakele. Uso o le masae o le lima lea i ai. A, tau ai i tua le pakele sia aiga. A lea ua sau folafola i luga i fa mai fasi tele le maketi mai ua. Ia o kalaula lava a. A tatou see mai le vaega, just believe in yourself. Lau tala sao au. O lou faafetai le alii o le o le faataga ia o lagona ia. Me foi ngā o lou fiafia i se Samoa. Aemaise lava nai fanau ia aoga le manuia. E oo i le aufaipisinisi, mea foi la i pisinisi ngai, a, ua leai se tagata. O le faitio ia, ae le mafai ona fai se pisinisi, pisinisi faleaiga, o le matua manaia lava. E le toatele nisi e mafai ona faia. Pe te alu e fai au keke puaa i nei e faatau, o le mea lena e tau o le pisinisi. A fai lau pisinisi moa vao, o le pisinisi. O le isi tagata na o le faitio i nei, ae matua le mafai ona fai se pisinisi moa vao, e le mafai ona faatau ni moa vao e le moa ai le vao. Man, e le, e le faapea e fai lau pisinisi moa vao, o le pisinisi le mea lena. A fai au keke saina ma au keke puaa ae fai lelei, o le pisinisi le mea lena. Ioe. A o le isi tagata, e pei e faapena. A, a ola manatua foi le auso lea, le fai mai le, le auso lea fai mai, leaga o le isi tama, o lona tofiga o le fuluau. Tama lea na na fasiokia. Tusa la, o lona tofiga o le fuluau, lea na iu ina oo lona le fiafia i lona uso. A, ona o le a? O le jealous. Le a foi le mea lea na tupu i le auso lea? Le Kaino ma Apela. A, oi. Ia nga. O le, e, e tupu tonu i le aiga. E te talitonu e, e le o aiga uma e i ai le aiga o le matua va. Uso ma le tofiga matua va pei o le va o Sasae ma Sisifo. Le fealofani. A faapea e te le talitonu, ia toe foi le Tusi Paia i le tala lena. O le tala lea i le auso lea, o le mea na mafua ai ona sau le loto tiga, ona ua mu le taulaga a le isi, ae le i mu le o le tala faigofie. Aua la ne i e fai mai e le tupu i totonu o se aiga, e le tupu i totonu o se aulotu, e le tupu i totonu o se faalapotopotoga, e le tupu i totonu o se nuu, e tupu. E i ai lava le tagata e i ai le loto lena, taumafai loa e fai se mea e fafau, e faaoe le oti ia te oe. Lea foi na tatou vaai atu i le mea lea na tupu mai Amerika. Ah, so, e aware, be careful, o le olaga nei, you need the right people next to you. E lelei au uo, ah, e lelei le siosiomaga, o le environment e alu ai, o le lotu e te lotu ai, o uo e te faauo ai, o tagata e alu ai lau energy. Aua o isi taimi, sese loa uo e te uo ai, ia, te vaai la oe e te le alu i luga. A faapea e inu pia, e toe toso atoa atu lava lou olaga i le inu pia. A faapea o tama foi, ia fai atu ai foi, o la e tatou te iloa uma lava, ia o tatou e faiaiga e le o pau le mea o lou tiute o totogi pili, a, just work and pay the bill, ia ma get ready to die. To die. O le olaga lena i fafo. E tatau ona faa-enjoy lou life. Ke iloa le mea lea, ai, ua alu au plan a faapea nei se i se i sau kilia mai Samoa. Ai, ua tatau ona alu le tatou tafaoga i Samoa. A faapea, or travel, even foi New Zealand. E le tele se tupe. Vai i camp, e i campsite e nei. Na le alu a le van o o ma lou aiga. O i luga i Keipuiaga, o mai lalo i Kerikeri, pe o koke ifo i Fagaroa. Ma isi mea nga o kaitaia. Manaia ia o tamai hotel nga i ai ma motels. Ia kama nga pe $80 i le po. Ae tetele e foi ia mo mea o badge foi ia i ai. Nonofo ai ma lou aiga, o ta le ofe, fai le papakiu, ia toe travel mai pe tasi lava le vaiaso ko mai ko faasolo mai i motels uma. Oh, la se manaia, alu agai i lalo. Ou te iloa, even lalo i le South Island, ko o i lalo i Milford Sound, ah, ma mea uma la i lalo i Bluff ma le tele o, e leaga o le isi, o le west side o le, o le, o le tatou South Island, o le manaia i le fagota tele maka, makaaga foi. Faasolo mai luga Wellington e sau i luga, ia, ola le makaaga lea i luga i Aukilani, o le Waiotapu, o le Waitomo Cave, o le Waiotapu, la foi, la foi le aka o le Hobbiton, o le Hobbit, o le Red, Red, o le Red Beach. Mea foi lea ke lako ka ile sami a sau luga le vaivela. Ia i aga o peapea, Rotorua, e i le mo mea o i Rotorua i le auala laupapaga e alu i luga o laau lapopoa. O le Red Tree, ia ma kou o le gondola. Se vai, o le tele o mea le i oo ai tatou, le tatou te nofo i Niu Sila. Ae le tele se tupe e alu ai. A fai se kou van lapoa foi kou te o ma le aiga, kou te kou camp ai a easy side. Ia, e spend ai le taimi, ia alu atu, pau lava le mea a faapea o oe ta lau ofe. E i foi la ia, ia, ia i Rotorua, e ia, ia spring, kamaga e toulu mai le aisa. E toulu mai le aisa i le taimi o le winter. Ae te taele aua manatua foi o Rotorua e, e volcano a, ia lalo. Tusa e toulu mai le aisa i luga a la e taele atu le, e matua vevela lalo o le, a, tele mea manaia faapena. Just go and relax le weekend, ave i lou aiga, a faapea foi ou te o i Tongariro, le mauga aisa le, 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 e le mamao atu. Faapena. A, a o nisi mea o le olaga, aua a sau le valaau, ia na tuu atu uma ia o nei fuafuaga e te faia, a lea ua lusi le taimi e faa-enjoy ai lou tagata, a, you know, just enjoy yourself and your family and your loved ones, tagata e te alofa i ai, your fast family. A, le tatou aiga fast. Manatua, tele a tatou aiga, o le mea lea ua i ai, pei foi la le mea ua ula ai lau ula, lea ua vaai mai lau, a, lau ID. Na ou vaai atu loa fai mai le ID a Tuivasa nei lana, lana live, ia foi fai lau ID. Aisea, o mikamikaga ia a tatou. Lea ua faatali atu i le tatou komiti, se i foi mai Samoa, e tatau ona fai se tatou celebration. A, a foi mai loa i Samoa, tatau ona fai se tatou celebration e taua, ia ma fai se isi tatou fono le tele o i latou tama ma tina matutua ia meli mai po o afea fai se fono. Ia manatua foi o au ia na o le ave feau lava. Ia pe faaleo atu, ia ae i ai latou se i tatau ona fai se tatou fono. Fai lelei se fono a le tatou aiga. Ia, ona na iloa lea pe fai pe leaga la i Samoa le tatou Taitaifono ia Seuamuli ia ma le afioga ia Tevaga, fetalaiga ia Tevaga, tofa ia Seuamuli. Ia o le tatou teutupe, ou te le iloa po o ai nei ia Polataivao Leasi. Ia, ma o auala pei a le i nei. Ia o isi la na omai lava toe o Anastasia lea na toe foi mai le vaiaso na tea nei. A o te vaai ua tu mai Samoa. Ia faapena, ae tatau ona fai ni tatou celebrations, especially this week or next week, fai lelei. Ia na maea loa, maea uma loa, ia e le toe fai se nisi tatou mea e faia. Se vagana nai fono foi, ia la ua alu le Malo ua le toe, a se vagana nai fono taitasikasi foi, toe pau lava la lea o le avanoa. Fai se tatou, faapena foi isi matafale uma lava. A ne i te i ua tatou see, se i faailoa atu le faamoemoe lea o Wellington, Wellington, ia le afioga Taitaifono foi ia Peseta ia Feta. Ia o le tou faamoemoe lea leaga ua na send mai e analeila, ia a lea faatoa ou tau atu ai. Ia ae taua ia o le tou faamoemoe lea mo le Aso Toonai nei. Le aiga Fast Wellington, Na le pau lava lea o le faasilasilaga, aua tou te feita, aua tou te solasola. A Wellington, ia e i ai le tou faamoemoe e fai i le vaiaso nei, faasilasilaga o le fono faalemasina a le Aiga o le FAST Wellington, aiga. Faamolemole e toe faamanatu atu la tatou fonotaga i le Aso Toonai nei, le aso 20 o Setema i Nikolao Atonio Hall i Porirua. O le a amata le tatou resitala i le 10 i le taeao, a maea, ia ona sosoo loa lea ma le tatou fonotaga ina ia maea i le 3 i le afiafi. Faamolemole tauao mai lau plate, ia mo le tatou faamalositino. Faamanatu atu le tatou soa a pitonuu, ia aemaise nai a tatou raffle e tului ai le tatou tusitupe. Faia ma le faaaloalo, faafetai sailia i le laulauafono. Ia, pau lava lea o le faamoemoe ia Wellington, leai se tou faamoemoe e fai nei o le tou fono lesitala, ia ma le tou lulu, ia ma nai o tou siva Samoa foi lele. Ia, e faatino i le vaiaso nei, le aso 20 le vaiaso nei, e leai lava la ma nisi faamoemoe o faia. Na o Malo Tutoatasi lea e i ai le latou faamoemoe pei ua uma, lea na uma analeila ia Bay Area, o ia ia Belinda, foi mai le latou faamoemoe, a ua leai lava nisi faamoemoe. Ia masalo ia, ai seiloga e foi mai le tatou fono, ia ona tatou, ia, seasonal workers, ia, o lenei mataupu e le, ia, o au ia, e avatu lava lou lagona. Nai alo foi ma tupu ma tamalii o si o tatou atunuu lea e omai i galuega faavaitaimi. Ia, e le aafia fua le maaveave le fua, ia pe le avea fua le, a, le tagata e toatasi, toalua, toatolu, o le a aafia ai fua le lautele o le mamalu o tupu ma tamalii o si o tatou atunuu o lo o malaga mai i galuega faavaitaimi. Ae ua fai si tele o i latou e meli mai, e i ai nisi ua faaalia ni uiga paaaa i totonu o le tatou galuega faavaitaimi. Ia, se i fai atu foi sau ia tala ma se tuualalo, a faapea e le talia, ia, e le afaina. Ae a faapea o e faafofoga mai a o oe lea e faia le mea lea, ia lea ua ou fai atu. Avatu ai luga i i, tuu loa lau mea na e fai. Toatele nisi ua meli mai ia au, faailoa mai le latou le fiafia i nisi, aemaise lava i latou ua fai si leva ona malaga mai galuega faavaitaimi, o atu omai, ua tou taumafai e faa-HRPP le faiga o tatou galuega faavaitaimi. Ua faaali ai lau faamaualuga ma amata ai na sii lau talanoa agai le Laau lea le Malietoa ma le FAST. Ia o se fautuaga ma se tuualalo e avatu, ae pule lava oe pe te, a, pe te ioe ai pe leai. Aua o lea ou te fai atu lau tala, ne i te i ua e mao e laulauvale mai ia te au tulou le faafofoga le atunuu. Lea ua ou fai atu, e mafai ona ou tulia oe, e mafai ona ou tulia oe Samoa nei. E mafai ona ou tulia oe pe a ou iloa mautinoa lou igoa, ma ou mautinoa ni au sikalii. E te i lava faapea, o le a le mea e te fia poto mai fua oe na ua e nofo, aua e i ai ituaiga lagona faapea. A o lea ua ou fai atu lau tala, e mafai ona ou faafoia oe Samoa, e mafai ona ou tulia oe. O le uiga o lea tala, ou te le fia poto. Ua fai mai ia molimau a nisi o le aufaigaluega nei ma Ausetalia, vaai, na tou omai i galuega, fai lelei, focus i lau galuega, la e faatali mai lau toalua ma lau fanau i Samoa. O la e faatali mai nai ou tuaa i Samoa. O la e tui mai le mulipapaga ma ula le mulila ma tapuaia mai outou a. Ia, mea la lea. Ia, sorry, Sosefina, ia, o te text mai le alu le tatou live. E le mafai ona tilotilo atu po o le a le feau foi lea. Oi, o le fono a Ausetalia, talofa i si ou toafine. Ia, malo. Se i toe sue atu pe maua. Ia, o le mea la lena lea fai mai nisi ua i ai nisi ua taumafai foi ua amata ona faifai i le FAST, faifai ia Laaulialemalietoa ma le... Vaai outou, o le toatele o outou lea e omai, ou te iloa o tupu ma tamalii o le atunuu e atamamai ma e leai foi se isi e vaivai. Ae i ai lava le mea lea e tau o le lē malamalama ma le mea lea e tau o le malamalama ae fia poto. Ia lea foi o le a fai atu lou fia poto. O galuega faavaitaimi, tago e nofo i le po nei, na o lou tagotago lava faapea i lou ulu, tagotago faapea i lou ulu, e tago loa seisei mai le mea na i luga o lou ulu, e tago loa togi le lapisi. E le o Tuilaepa ma le HRPP na faia galuega faavaitaimi. Ioe, e le o Tuilaepa ma le HRPP. Lea la ou toe fai atu, o galuega faavaitaimi, o le scheme a le Malo o Niu Sila ma Ausetalia. Na e tou te vaai ai o na e omai ai Vanuatu. O na e omai le au piki a Vanuatu, o na e omai le au piki a Papua, o na e omai le au piki a Solomona, e oo ai ia Thailand. Na oo foi i le taimi lea na i ai ave pasi, na o Niu Sila aumai ave pasi mai pe fiha le au ave pasi na aumai o i Filipino. Lea la ua fai atu, e le i faia e Tuilaepa, a na faapea na o na fai le HRPP, e le aumaia la isi atunuu lea. Taumafai e aveese le mafaufauga ma le leaga i fua o galuega. Ma le leaga i fua o galuega. O le galuega E le o se mea faa-HRPP po o se mea faa-FAST. O le Malo e tulai mai, folo i mea la e aumai o ala, o alafua ma Tulafono. Mea na lea o le a leaga ai fua galuega. O le tou omai tou fia popoto, ia aemaise lava outou ia ua fai si leva leaga lea na fai si... O lea la ou te nofonofo ma Meli, a toe aliali mai pea mea ia o lea ua fai atu tagata na Meli mai, a aliali loa, pue video ma ka send mai igoa, o lea la lau lau taga ave sao atu igoa i Samoa, whoever le Minisita lea e i ai. A faapea na ua amata ai ona fai, vaai le tele o galuega i ai. Aoga o galuega faavaitaimi mo si o tatou atunuu, aemaise o le a lea la aafia ai fua nai tamalii o la e galulue faamaoni. A ua i ai le aualii ia ka pe tau fia popoto. A faapea lea e te maimoa mai e te fia poto, aua e te fia poto. Ioe, e le i faia e se HRPP, e oo foi i le taimi lenei, a o atu le FAST, na o le fai lava o alafua ma mea e limataitaiina ai ia galuega. A o le scheme ia o le scheme a Niu Sila. Tau aveese le nini faapolokiki o mea ia, a ua e sau ua e manuia ai, fai lelei le galuega. Aua le ninia mai fua le polokiki i i. Mea la na e tupu, na e tou te nofo na ua amata ona aliali ma lou fia, ma lou le iloa o le isi taitai. A, o na i ai taitai ua amata ona aliali lou, lou faafia poto. A ua manuia lou aiga i Samoa, na e manaia. O le a le alu tele le tala i nisi, a o le tagata lava ia ma nisi ia e faia le mea lea, tuu loa. Aua le toe faia. A omai nei, omai o outou uso Samoa, tuafafine Samoa, lea tou te omai saili manuia mo si o tatou atunuu. Ae aua le omai fua nini le polokiki i i, mea la na e tupu. Ua amata ai loa ona felauai tala, ma leai ai le faaaloalo o le isi i le isi, ma oo i taitai la e i ai, ua outou le faaaloalo. Ae faapea lava outou e le maua outou. Ma le isi mea, e i ai lava tagata foi lele e le iloa faaaoga lelei le mafaufau. Faapea ai ou te le kea, ou te alu atu loa i Samoa, ou te le toe sau. Ia, mea na e tau mai le tagata, si tamai mea lava faapea le mafaufau. O le a mea la e le kea ai o le mea lea e le manuia ai lou aiga? A, so ia e nofo i i, e le manuia lou aiga le, lau fai atu sao lava, a na te mafaufau faa-HRPP, o le FAST lea e tulai mai. A sui nei la faiga nei ma molia tou igoa i Samoa i le Matagaluega i mea ia tou te faia, ua i ai ia faiga ia faigaluega faavaitaimi, lea ua le toe sau se tama tava. A, tava lea, a oo lava i se mea le fiafia ai taitai ia ma mea ia, ua o fai lipoti e le toe aumai tagata faigaluega malosi, a o le tama lea tava, alu Tutuila e moe fai mea malie le uso, ae matua galue faamaoni lava. Ae i ai uiga ia lea e tau nini tonu i, lea la ua taumafai e aumai i, lea la ua le toe pikia mai se tama i Samoa, ae sa tatau ona toe sau. O le tagata la e galue ma le faamaoni. A o le toatele o le aualii ia, ia o nisi na avatu i pusa maliu, tulou, lavevea o isi, le falepuipui isi i Ausetalia. Omai nei e a, mai inupia ma o tataa. A la e i ai, o le lautele lava ia, o la e faamaoni. Lea la ua tuu le tagata faamaoni i Samoa, ou te le o fai atu o tava ma te le i talanoa ma tava leaga e ili mai foi tagata na meli mei. Fai lelei, e oo foi tagata i vaai galuega, ua tatau foi ona toe tilotilo i ai. Pe lava le toatasi, pe lava le toalua. Aua o le mea lea e ala ai ona sosola ma le isi mea, ua ta te vaai foi lele, o le 3 tausaga e too much tele. E tatau lava ona faapea e tasi 9 masina ma toe foi i Samoa, ae faaaoga pea le multiple visa lea. Tatau ona alu e spend sou taimi i lou toalua ma lau fanau. Aua o lou nofo i le 3 tausaga, o le mea soo, tuu le toalua i Samoa, ae sau fai le toalua i inei. E le alo upu leaga lea e tupu. Ua fia ni aiga lea foi isi tina lea na maliu mai na pule le ola i Samoa, sau le toalua i inei fai le toalua. O lea e tupu lava. Ae pei e tatou te le faapenei foi se isi, o le a lau feau, o lea ou te fai atu. A faapea e i ai ni faafitauli, o ai e fofoa, e fofo e le Matagaluega. O le a la le mea lea e tupu? E tatau ona 9 masina ma toe foi le tagata i Samoa e alu e vaai lona toalua ma lana fanau. Leaga o le 3 tausaga, ia o le mea la lena e tupu, fai ai loa ma le faapouliuli, fai ai loa ma le faitaaga, a o la e saofai mai le toalua ma le fanau i Samoa, leaga na maliu si tina i Samoa na pule i le ola. Na sau lava le fafine fai mai luga o le TikTok na si tina lea, ia, sau fai i luga. E faapea la mai la se isi, o le a lau feau? O lau feau, o le momoli atu o le, o le tuualalo. A e le iloa e oe fai se tuualalo, malolo, alu oe e sue se mea e alu e fai ai la, a. A alu atu lava le tuualalo ia e, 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 e faaaoga e tagata, faaaoga foi e uso ma tuafafine, talia. Ae a leai, ia e leai. Ae i ai isi tagata e fai mai, ia koe pei pea e a, kou vaai foi, e i ai se tina na sau, e alu atu i Samoa mai taga. La e faatali mai le toalua. O le tele o faafitauli e tupu mai, a ua tele foi ma soifua maumau ai. O ai e faia? O lo o fai ai i galuega, lelei o tupu ma tamalii, o fiafia i le galuega e fesoasoani i nai o tatou aiga. Toatele o le au galulue faamaoni. A o faafitauli e tupu mai, toe silasila, aemaise avanoa ia au, ana faapea ou te faia, ae ua ou alu. A, ua ou alu e vaai uma galuega ia, siaki mea la e faigaluega ai tama, a, alo o le atunuu, po o lelei falefaigaluega, lelei totogi, o lelei insure ma lelei. Lea foi e tatou e, ou te faapea ta te fia alu, ta te fia, a o lea ou te fai atu ai, a tutupu mai mea ia, o lea e i ai tagata ia, lea latou te vaaia i inei i Niu Sila, o lava, o a lipoti e ave i Samoa, aua o mea ia e tatau ona fai, lipoti po pe fia itula faigaluega. Aua e oo mai le taimi nei, e i ai isi galuega fai mai e uma tai fia itula, o lea na tatou faafofoga i ai, ua le lava itula faigaluega. A o le galuega lea a le tagata lea e nofo nei, o le license, license le tagata, ia po o sao le tauga. E tatau ona fai lana galuega tilotilo uma ia manuia. E le mafai ona aumai tatou fanau, alo ma fanau a le atunuu mai e foi lele e faaaoga. Leaga e ala ona fai e Niu Sila ma Ausetalia le scheme lea, o le toatele o tagata i fafo i atunuu nei, e le fia faigaluega i galuega ia. O le upu moni lava. Mea foi na leaga e mafua mai ona e mea na e ala ona tau o le seasonal workers, e le faapea e le faigaluega e vaai maualalo le galuega. Ae leaga o i inei, e manao le tagata e alu faigaluega i le galuega tumau. E te le manao i le mea foi lea na ona uma le apu toe sue le isi au galuega. O le mafuaaga lena, ua fiu Niu Sila ma Ausetalia, a uma le berry, ua uma foi. Ua uma le, le aiva le fualaau, e fai season. Mea la na e fiu e sue tagata Niu Sila ma Ausetalia e faigaluega, o tagata i inei, e manao i lau galuega e tumau e winter, summer e alu lava. Ae a faigaluega i i, ia na ona uma tau o le apu, e toe faatalitali mo le isi 8 masina. So lea, lea la e aumai ai mamalu o le atunuu, ia fai atu ai foi. Ia lea, liaison, e maua mai e le afioga ia, ia fai atu ai foi, ia, o le, o le taua ia o mea ia. Ana o au, ua au faamaoni. Ae e se tele o le tupe lea e totogi, aua ana ua alu e soo. E leai se vaipanoa o togalaau i lalo i tiapute ma mea ia ou te le iloa. A o lea ua faalogo mai le tagata mai o le tele o le Samoa. Mo ia, tele o le aualii na mai, mai e oo i papu na i na ao ifo ai. Manatua lalo foi ia tele teine mauli, ae ta te musu foi lele. E leai o le teine mauli, o teine teine foi. Ona ifo lea faavevesi i mea o, a. A la iloa, a la mea o lea taua ai. A i ai le tagata iloa e fai le mea piopio, tau le igoa. A na ou vaaia, a na ou vaaia, isi mea o nai tinā, a, o nai tinā ma tuafafine. O le o le lelei o galuega la ka vaai atu i Ausetalia ma nai tamalii e omai, ae i ai lava ni tagata se toalua pe toalima lea e faaleaga le galuega. A o tagata foi ia, o le matua leaga lava. Lea le isi alii lea lea na puna i le swimming pool lea ua ave i Samoa, a, le isi alii lea na nofo ma lea na tupu mai le faalavelave lea ua loka i Ausetalia. Na afaina ai fua lea o le galuega ma nai tamalii o le atunuu o la e galulue faamaoni, o la e alolofa i Samoa, talutalu ai le faatamala. O le tuualalo la ma le alofa, manuia a outou galuega, fai filemu ma fai fealofani a outou galuega, ae leaga o lea e sau tala, ia, na outou vaai ua tele le, a, na omai nei saili manuia, ae foi atu i le pusa uli. Taavale na lavea mai Ausetalia, o le taavale na lavea i inei. E oo foi i nai aiga Toga. E mafua mai, lea foi na tatou talanoa i avetaavale. Ia, ia avoid, avoid le mea lea, o le afaina o soifua o nai o tatou tagata, o lea e omai saili manuia mai. E lelei lava tagata lelei, a o oe lava lea e te faaletonu ma e sau tau aumai le HRPP i totonu o le mea lea, ia lea ua fai atu e sili ai le tuu. A, sili ai le tuu. Leaga e le, e te le o malamalama e le o ni mea a le HRPP. Pe tulai mai foi le FAST pe o se isi tausaga o tulai mai se isi pati, e alu lava le scheme lea leaga o le scheme a Niu Sila. A loto loa Niu Sila e tuu ua tuu. Na tuu, lea la ua fai atu e tuu faapolokiki, e le o au tele i ai le silafia i na mea. A, ona o le HRPP ua leva ona tulai mai, lea foi ua tou o ai fai mai o Tuilaepa na faia. Ia, tago lea e aveese ma lou mafaufau e le i faia e se Tuilaepa. A, e le i faia e Tuilaepa, e le i faia e le HRPP. E oo foi i le FAST, e le i faia e le FAST. Tulai mai le FAST pe fia foi ni tausaga e tulai, sau se isi pati fou e tauave Samoa, e alu lava le scheme a Niu Sila. So, mea na e tatau ona be careful i ai. A, ia, Vaimauga, ia ua toe faailoa foi le faamaualaloga a le Afioga i le Alii Pule o le Aoga Vaimauga, Kolisi o Vaimauga. Ia, tulou lava le gagana ma le maimoa foi, ia o le a tatou talanoa faamatua ia, aua e le ni upu leaga nei mea. Ia, sa i ai le video na ou vaai o surf mai foi le last week, e ese mai ai video muamua na tatou vaai atu foi i ulaga maruaga ma mea tamaiti. Ia na ou toe vaai atu foi o pue mai le video, ou te le i tago share i luga i i, ou te manumanu foi i le silasila, ae o le a tatou talanoa faamatua. Aua ou te iloa e leai se tamaitiiti o maimoa mai. Tulou foi uso ma tuafafine. Ia e maua atu tamaiti la e fai mai fusifusiga i totonu o le, a, tulou lava. Ia o la e fai mai feasogiga i totonu o le potu, a o la e pue atu e le isi tagata i fafo. I le aoga lava a Maimauga, lea la ua toe public mai ai le, le faamaualaloga ia le afioga i le Alii Pule, ia ma le Kolisi foi i tu ma aga ia fai tamaiti. Ia la le oo tele se tala. Pau lou mafaufau foi lele ua faalua ona tupu mai le mea lea i Vaimauga. A faapea la tupu mai i, e i ai foi lau talitonuga, aua o ata lea e mafua ai ona tatou iloa. O lona uiga, o la foi e tupu i so o se aoga lava. A, ia o le aoga lea o le avatu o le Malo health, a, ia lelei taiala, lelei, ia la e tupu tonu, o le mea lea na tupu muamua, sa tupu i fafo o le faleaoga pei se toga i luga o le, a, pei se toga, toga kogo ea. A o le mea lea na tupu mai nei, tupu i totonu o le faleaoga. Tupu ai i totonu o le faleaoga. Ua le fefefe tamaiti. Ia, ta te alofa fanau e laiti, e le mafai ona tusi le lima. O le a tusi le lima o fanau laiti, o le a se fofo? E matua tele lava le fofo e tatau ona fai. Matua, ia, Ua i ai lava le mea foi lele ua mimika le matua, mea o le teineitiiti lea o le poto ia e fai le telefoni, ua iloa fai le laptop, ua iloa omiomi le tablet. Mea o le teineitiiti lea i le aoga. Tasi lena leo faaviivii lea ua tupu ai ia faafitauli faapea. A, o le faaviivii o tamaiti, ma lou le iloa, e ese mea ia e talanoa ai tamaiti i i. Lea la ua oo atu le aoga, lea la ua tupu mai faalavelave. O le uiga o la tala foi lele, o le fanau, a faapea foi e i ai se fanau o maimoa mai, a, ia ma tatou matua tatou te talanoa faamatua foi. A faapea lea e te laitiiti, e te fiu e fai le mea lena pe a matua, e te fiu e fusifusi. A maai lau penikala, lelei lau aoga, tele au tusipasi, o mea na e mulimuli mai o lou olaga. A tou vaai i le mea lea e tupu, ia na fai fai lea o na mea, ia tou o atu, tigaina nai ou matua, le iloa pe na fai lau mea na i i le faleaoga, ae iloa po o la e a, u i luga le ulu, tulou lava le gagana. O la e u i lalo le ulu o lou tama la e u i luga vae, o la e fagota, o la e fagota, tulou lava. O la e fagota e sue mai se tupe e fai lau lunch, totogi ai lau pili, ma fai ai au meaaoga, totogi ai ma tala o le telefoni na e te alu ma oe i le aoga. A, e faapena, o nisi matua la e tui le sea, o nisi matua la e faatau mea i le maketi, o nisi matua la e faigaluega, faalala i le aualatele, o nisi matua. A na e atu outou fai mea na, na e toe sau lea ma oe ma lou olaga lea ua le uma le aoga, maumau lea o le taimi. Alu e faamaai lau penikala, a uma lau penikala, e te fiu e te fusifusi i le olaga atoa nei. Le mea lea ua fai atu ai le televave o le technology ma mea ia, nai fanau. E te fiu e fai mea na tou te vaai atu ai i ata, ma tou faataitai mea na tupu i o. Ae na e laiti tele tamaiti na ou vaai atu ua faia mai le mea lea. Ia o le puipuiga, e le na o le aoga. O le aoga ia ua na o se taimi. A o le puipuiga o matua. A e vaai atu loa ua tau sipa mai le amio a lau, a lou alo, ia o le mea lena e fai e matua. Tau tilotilo po o le a le, a, pe ua ese le laitiiti lea. Ua le sau fai meaaoga, ua le sau taimi e ai ai, ua le nofo foi i lalo, ua le, e te iloa lava i totonu o lou fale le mea la ua i ai suiga. Ia e le faapea e fai atu sa ta te fia pulepule lava le matua ia. Leaga e i ai le komeni a le isi tagata lena na ou vaai atu ai, malie ia. O le tagata ou te masani ai, ae ma te le felengi. Sa i ai le po na send mai le tagata ia au. Na ou fai, e i ai le po na ou fai atu ai foi lele i le mea lea ia, ia tatou matua faaeteete le lafo o upu laulauvavale i fanau. Ona o au, ou te talitonu lava i le mea foi lea na ou laitiiti mai ai i ou matua, e le taitai ona fai mai ni upu faapea ia matou. A. Ia lea la na tatou talanoa tatou faalauaitele, o le faaeteete i le mea lea o le lafo leaga o upu, e te lafo i lau fanau. E te vaai e matua ifo le tamaiti e fifi i luga o le ulu o le tamaiti. Ae fai atu lava, se te pupula mai lava. Toeitiiti o alu atu. O upu ia, o la ua e tago faamalaia lau fanau. A ua ou tea le tagata send mai fai mai vai le faiga o le post a lau teine lele. Fai atu ai, o make le, ou te masani i le teine a make le o felengi. Ae le, ae le uiga la e matamata mai. Leaga la ou te iloa la e matamata, ou tago la poloka ma te le felengi, a ou te iloa la e matamata. Fai mai le faiga o lana komeni i luga o lana Facebook. Mai e leai lava ma sau feau po o te palauvale i lau fanau e te le aoaia au. Ae manatua, ou te le o talanoa atu iā ia. O le aga fai le tatou ori faalauaitele, ae pule ai le tagata. Alofa mai e leai sau feau o lau fanau fanau mai lou manava e pule ai au. Sa ou faapea la o le tagata lea, o se tagata poto. Ae ou te le i fai atu foi iā ia. Ah, ou te le i fai atu iā ia, lona uiga, o lana sau matamata mai i tatou tala, tatou talanoaga. Ae ou te le pule. Mea na fai atu ae le encourage foi tatou o ia ai me te popole foi e sau mai maimoa mai ma e silasila mai. Alo e saeu nisi tele polokalame magagaia nai o TV ma le matamata sau TV. A, e sao oe, e pule lava oe i lau fanau, ou te le o talanoa atu o ou fia pule i lau fanau, o le tatou talanoa e le faalauaitele. Aua aua e te fia malo. E i ai le aso e pa ai le pao o lau taavale i le motorway. O lau tala lea e fai soo lava. Aua e te fia tagata, aua e te fia, a, aua e te, pe te HRPP pe a, e i ai lava le taimi e te manaomia ai te alu atu, ua ia, o le tagata le HRPP lea ua help mai ia oe. O le tagata o le FAST lea e help mai ia te oe. E te fia ita ita ia au, pei la o isi tagata ia ua ask mai le YouTube. Na ou vaai atu na pei e le FAST. E le, a, ae pei foi lele e le i ano mai. Na i ai foi komeni ou te vaai atu o le observer ou te vaai atu e tali ai pe a fai mai tala le FAST. A o la ua melimeli mai tua. Fai se mafai ona e help mai lau, lau YouTube. A fai lau fai atu. Ia taati, o le polokiki e lelei, ae ai e iloa le mea e kolosi ai. A, aua e le, e te le iloa lau vai. E iloa pe alu lau taavale ua e manava ma le galuega sau pa le pau i le aualatele i le leva o le po. Ia la ou te alu atu au i faigaluega ka fekau o la ou help atu ia te oe. A la ua e fefevale i le leva o le po. Ia, le, e le ake le tina lea, ia. E le o fai atu lava se isi i lau fanau, o le tala ia o lea e general. Ae faapea la ua hit ai lou loto, lona uiga la o oe na e faia le amio na. Ma le isi mea, o lou sau foi e matamata mai i. A, ae alu lava oe, a iloa e lelei lou palauvale i lau fanau, tulou le faafofoga le atunuu, ia alu e fai. Alu e fai, aua o le uiga lo, pau lava lena o le tele foi o lou mafaufau ma lou atamai na e i ai. A o tatou talanoa, fai atu, Aua leaga o lou talitonuga na ou faalogo i aso la e oo foi i susuga i faafeagaiga, fai mai aua e te tago lafo ni upu i lau fanau mamafa foi ia, fai mai leaga toe, e i ai la tagata faapea na ou vaai i ai. Tagata e pei na lafo i matua upu foi ia, la ua ova i le olaga ua olo faaseuseulōina lava. Some people la ou te iloaina, ia, fai atu ai, ia, ae alu le loomatua fai mai e leai sau feau pe a ou palau vale i lau fanau. Se vaai, a ou te le i fai atu e tatau ona ta tasi mea ia te au. O faapea, fai mai o sua oe na leaga e matamata atu i au live. Ia o tago loa poloka. Ia, a o fanau, o le a ese tatou mea, afai faafetai o lea ua tulai mai le Malo. O le faaitiitia o le aisa ma mea uma nei, o lea ua matuai lalo le radar a le Malo. O lea ua tatou tilotilo i borders, i malae vaalele uma e lua, o i lea e alu atu ai le aisa. E manaomia la fai le scan, o isi mea o pusa, pusa meaai o taga alaisa lea ua tatou vaai i mea e mafua ai ona alu atu le aisa. Lona uiga, lelei le tatou scanner lea i i le uafu ma vaa, e tatau foi ona lelei tatou i i ma ni tatou taifau sosogi. A, foi lele ia fa, a taugata, e worth atu lena, nai lo le mea lea ua tatou vaai ai. Nai fanau aoga. Ia, o le a le mea o le a mafai foi e le pule aoga ma nai, ma nai faiaoga, o le galuega e fai faatasi e matua. Ia, ae ta te vaai fai faatamala o isi matua, e la ta te vaai ai, a, lea ta te iloa foi lele i isi po, le leva o le po foi i taimi i Samoa. O leva le po ta te atu ala tamaiti foi ia e omai e fufulu pao taavale ma rim o taavale. Ae te iloa le mea ua faanoanoa ai. Ou te le manao e vaai atu atunuu ia i fafo, e o atu i Samoa e holiday ai. Ae aemaise lava ua leaga tupu soo ia au, se ua ou alofa i tamaiti, ua tausa ma lou le fiafia. Na olo atu i le fale o Frankie lea i Vaitele, a o le le mafaufau la o tamaiti ia. Ua ou te i au sau i fafo, a ua omai tamaiti vali, tusa na ma taunuu atu lava, omai tamaiti foi faashine pau o taavale, ia ua tuu ai le tupe. A ua atu la tama maka foi lele, e toe foi mai, ola pe toalima ea tamaiti omai. Ua tofu ma le pau ua omai uu le faatau, ae manatua, ou te le o manao e sau se tamaitiiti e uu le faatau. A, ia ta ita, ou te le o manao e sau foi le tamaitiiti e lote, o la la ou te alofa i ai i fanau, faapea sole. Ia na uma loa ona tufa ai tupe, a ou fai atu, se ua sau ma le solo a isi lava au sikonti laiti na. O aso uma la, ae alu foi i tai i le bank la e faasaga mai tai, o le mea lava lena e tasi. Ua o atu tamaiti foi lele, ae fai atu la e ua alu loa a o upu foi la e faaaoga mai tamaiti, ua oo lava la i le level o le po. Na ou foi i le faleaiga pinati, na ou vaai ai foi i nai fanau ia, e le o atu i o i le faleaiga ai faasa i le faleaiga. A o luma i le mea lena e afe atu ai, o atu nai fanau i le level o le po. A ou te iloa o la e i ai matua, a, o la e i ai matua. So, i le taimi nei, o lea e i ai le Tulafono i nai fanau. O au ia na ou laitiiti mai lava ou faatau talo. Ae ou te le i alu faatau talo na o au, na matou o ma ou matua. A, la e faatau talo i le taimi. O le taimi nei, ua tele le fanau lea la e tupu mai mea o faafitauli nei. Lea foi na tatou vaai atu i le McDonald i Samoa, faitau aiga maa tamaiti lava nei e feoai ma mea ia o laua fitusi i le leva o le po. O ai e faamalosia? O le Malo e enforce loa le Tulafono lea, a toe vaai nai fanau faapea o lo o faia. E taga lea o faatau i le taimi tatau, taimi o le aoga, o lea ua fulia aoga, so there's no excuse e le toe avea fanau i le aoga ona o le leai o ni pili. O lea ua lelei, so a faaaoga la tamaiti foi faapea tua ua faatau le koko, ia na e fetaui le taimi na tuu atu loa le aoga pe sau lava le faatau ma tatou koko, sau le ave mea ia, na e lelei aua o le olaga lava lea. A o le pogisa lea e feoai tamaiti ai i i, ia ua tatau ona fai se fuafuaga. Leaga o i lea ua fanau atu ai le mea lea, lea la ua tatou vaai i ai, ia ua oo i aoga. O atu malavalava lelei ave e nai matua le lunch, ia ae le iloa atu le mea la e tupu mai o. O ai e faia? O tatou. E le fai faatupu manatu le tatou talanoaga. Tou te talitonu, o la e maimoa mai Samoa i tatou talanoaga. O la e maimoa mai Samoa. E leai ma se mea, o mea uma ia e o atu i fafo. Ae vaai la i lau tama la i Samoa malaga atu, o le a ou le taua atu le igoa, a. E malaga foi si uso i Samoa, le tama o le matou fast nei i Niu Sila. Alu atu le tamaloa la e nofo i le hotel, a, soli, fai mai le live a le tamaloa i le toagai. Ae vaai la i le alu o le isi o le tamaloa, le manaia, ua toatele le aiga, a. Toatele le toagai. Fai atu, o lea e talanoa mai le au faasalalau i fafo. A le oso atu o lau tama o le fast mai. Leaga o le mea lena e talanoa mai ia le au tusitala i fafo o le issue. A o le mea lea e fai i i, a, le ulugalii lea ua, lea ua faamatala e si uso lea ia, a fai le tau faioe mea toeaiina, le fale tele, o la e fai le toaga i si aiga. Faapea tai manaia, o faalogo foi ma le tala a le loomatua, le loomatua mai, i, leaga o fafo lava lea ua iloa uma atu ai mea, ia tau mai tautai ae. Mai, ia oso atu lau tama lea fai mai, a o le mea la e i ai agalelei tautai ae tau ina tusavea, a ua ou faapea tai manaia. Ia ma nai isi foi leitio, e le i faapea na taua mai leitio a o tautai ae o mea ma lou matua, ae a, o le tele o mea ia matou te iloa atu i fafo, ae vaai la i le faaopoopo a lau tama. A, fai atu o le manaia. Ma o le mea moni lava, a na le malosi atu tatou lea i fafo, a na le malosi atu tatou, e matuai tele o le suiga lea ua fai tatou i fafo i nai o tatou aiga i Samoa. O la e, e faafetai o outou uma e vai tou te, tou te lagolago, o la foi toatele tatou i Samoa. Mea na lea na fake ai le isi au vaega, ona sa le mumusu e faaaoga le internet, vai foi le taimi o le palota. Na tau taofi mai lava e Tuilaepa le Paeaiga talu ai. Lea foi na tau tulai mai loa na taumafai e taofi lava i le taimi o faiga palota. Aisea? Leaga foi o le tele o mea, o lea tatou te faamatala atua, e le o fia manao la latou e iloa e le atunuu uma, a. E le ua oo ai tupe e lafo atu lava i le tagata i lona aiga, ua mumusu. Fai mai, ua le fiafia ai. Ia, ua le iloga se mea e sulu ai le mea o le faiaiga. Leaga e, o la e nofo i le 20 tausaga, e le mafai ona e nofo i le paeaiga lea, isi paeaiga talu ai, o le lalolagi ua alu i luma. O le lalolagi ua televave. E te fiu e toe taumafai 40 tausaga lea i ai. No, but I'm telling you now le HRPP, a leai ni tagata fou, ua uma le HRPP. Tagofi e talia le suiga o le taimi nei. Talia suiga. A tou le talia le suiga o le taimi nei, lea ua tou silasila i ai. E na o le toeaiina lava ma nai isi vaega, a o le atunuu ia ua sui, ua matuai sui lava le atunuu. E oo foi i folafolaga ia na sau si oili fai mai ua matitiva le atunuu, tulou foi ia le suafa Sooialo, Sooalo ma. O ai na talitonu ai? Tou vaai la i le mea lea na sau si oili nei e fai lana faalauiloa, e leai nisi na i le fale. O ituaiga saunoaga ia a faalogo ai tagata ia i fafo ma le toatele o le atunuu, o le matua tau faavalea lava. Lea la tou te taumafai lava e fai, 40 tausaga, 23 tausaga o Palemia Tuilaepa, ae na ona faiaina fai mai, ia na matou tulai mai o le taimi lenei ua tolu vaalele. A lea e iloa uma e Samoa, o lea na uma le vaalele na lisi atu, toe avatu ma le isi vaalele lisi, a lea e saofai i luga o le faiai gau. A lea ua e sau toe folafola mai le atunuu fai mai a na tulai mai le HRPP i le paeaiga talu ai, penei ua tolu vaalele. E na o oe lava e te talitonu ai ma nai isi tagata. O le atunuu, e le toe, e te toe fiu e fai le ituaiga mea ia Samoa, e le toe talitonu ai se isi. Leaga foi lea iloa e Samoa, o le tele o le tamaoaiga o Samoa nei, o tupe e lafo atu i fafo ma le tupe o turisi. A o ai turisi? E le o ni papalagi. E le o ni Afelika. O le 80% o le tupe maua a Samoa na e avatu i turisi, o tagata Samoa, faiga saofai, faiga falesa, a, o le maliu, o le faaipoipoga, o reunion, o fono a ekalesia, o mea uma na, every year e malaga atu ai Samoa. O le 80% la o le tupe na e maua e Samoa, o tagata Samoa. Le malaga atu i fafo, Ekalesia Katoliko, Aso Fitu, Assembly, a, o le Metotisi, o le EFKS, na e o atu e fai fono i Samoa i tausaga uma. Ia, a o le tagata lava ia, ua vave le la tausaga, ua toeitiiti lea misi le vaiaso, saofai, a lea nuu lea nuu atu, o reunion na e fai, o reunion a aoga, o reunion a aiga. O le mea la lena lea e maua ai le tupe a Samoa lea e i ai, le tele o le tamaoaiga o Samoa lea e i ai. A o tagata foi na, o lea e lafo atu tupe lea e tele ai le tupe lea reserve a Samoa i inei. A, lea e reserve i inei. O lou nofo la fai mai e tataa matou, o le mafuaaga tonu lava lena, ua matua palalue lava le HRPP. Lea ua oo lava i tupe e lafo atu e tagata i latou aiga, a na ua le fiafia ai. Fai mai e uma le palota ua tumu le Western Union. O le a le mea ua e ita ai? Ua e fiu e fai, ua malamalama le atunuu. Ia o lau ia foi ia atu i lalo i le HRPP ma nai isi tamalii lea e i ai. A tou follow i le mea lea, e a la ua iloa e Samoa? Na e folafola e leai ni tupe a Laauli e fai ai le a? Poloketi. O fea e sau ai Laauli ma le FAST ma nei tupe e fai ai nei miliona le poloketi? Tuilaepa lea. Tu mai Limoni, na ou fai lou itumalo, e leai se mea tupu. E leai se mea tupu. Le a mea na tupu? E leai lava ma se isi o oulua e le i sainia tupe ia, na saini. Ae na o Tuilaepa foi a, o lea e i ai le itumalo lea na faaletonu. Limoni, ia la e le i faaletonu. A o le mea ua fai atu ai, o ai la lea o le a talitonu i ai Samoa? Lea foi na fai le palota, fai le, le i fai le palota, ae tu mai Limoni fai mai, lea ua fai lana le road show mai, ia o le vaiaso fou, e toe Palemia Tuilaepa, Sui Palemia ia Fonotoe, ae failautusi au. Lea ua fai folafolaga, o taunuu. E leai se mea o taunuu. O le fesili, o ai lea ua talitonu ai Samoa? E le mafai, le mafai ona tou toe oleolea le atunuu. E le mafai. E tou te fiu foi i le aso malolo lea tou te fai mai o le aso pogisa, e pogisa ai lava na o outou na solia le Tulafono. A o le atunuu ua matua malamalama. So a faapea la o le a tou talia pea Tuilaepa ma lona mafaufau lea pe fia masina lea o le a ui, ia, ua goodbye my peleni. Sao ai le toeaina na e faalelelei tele lana tautala, goodbye my peleni. Ua uma, ua the end le tifaga. Ia, ae pule lava outou. Pule lava outou o le faatautoga, ia, aua tou te popole. O le matua sole lea o le, e foi o le saunoaga a Laaulialemalietoa, matou te le faia se mea faaletonu mo Samoa. O le tapenaga la i ai le malaga atu o tatou security i fafo ma mea uma, matuai tapena. E matuai tapena ai le mea e gata ai tapenaga, ia la foi tapena, ia masalo le Aso Gafua, ua tatau foi ona i ai se team a leoleo. Ia, mea masani lava, ua tatau foi ona i ai se malu o le Malo foi lea e bodyguard, a. i le, ia faapena. O faiga e le faapea ni faiga tuai, o faiga masani lava. Ia, ia solo lelei le vaa o Samoa. Ke iloa na o le uma lava le Aso Gafua, taeao, aso lua foi le faatautoga, run le Malo, fai loa ma tatou celebrations i fafo. Maybe e se tasi pe fai se aso faapito foi lele Samoa, aua ou te masalo na ia Samoa po o afea lava ua lata mai le Kerisimasi, tatou alu. Enjoy loa, aemaise lava matafale taitasi, fai ni tou papakiu ma fai ni tou dinner, tafafao. Ia aua e uma loa foi, ia ua uma foi. Ia ona tatou lagolago lava lea ma tatou tilotilo foi la amata tatou tilotilo i le vaalele, amata ona tatou tilotilo i shareholders o le vaalele ma mea faapena. Ia faatau ai ia ma fai tatou lagolago aua o au loa ou te manao e fai le tatou fale i Samoa, le fale o le FAST. Ia o mea ia e mafai ona fai. E mafai uma lava, o le tatou poloketi, o le a tatou see atu le poloketi. E i ai si tamalii, manatua le vaa lea na ou taua pausaga lale i Tutuila, o le mimilo tala ia o tagata, o le mea lena e tupu ai ona poloka foi se isi agalela. O le uso lea i Tutuila, ou te matamata ma te feleni. Ou te matamata la i ona faiva. O le faamanuiaina ia o lea tamalii so o se faiva, vai a sau nei tamalomaga ato motaga foi e. Ona ou fesili lea i ai ou fai atu, e te fagota ofe? Fai mai o au o le ofe, o le kili, ia ma e matau foi a. O ana video uma la e fai, e alu pue ma le manaia ia o, ia tatou i le i Tutuila. Ona ou fai le isi uso, e mafai ona ou tago e aumai au aka se i ou tago se i fa... Ona o lou talitonuga, manatua la le vaa lea na ou fai atu ai loa, le kayak, a, tama foi lele uga. Ta te iloa Samoa, a i ai se itumalo pe avatu ni 50 vaa ia, 50 vaa uga i vai lea e taugata. Na avatu lea o tagata, manatua la le faiga o le matau, tasi lea vaega. Ae ana fai lau tala o nai matou aiga Tokelau, manatua foi gātai Mulinuu, Mulinuu lea i le tolotolo lea tatou Mulinuu i tua i le 2AP. Na omai la ia nai isi foi aiga Tokelau, aua manatua foi lou fai atu o lou toafilemu matua e nofo ma le Toelau. E omai la, na o la toeaiina Toelau, a, Tokelau o fagogota i ina. Ou te iloa ko Samoa na ou vaai i se mea o le 87. Soli. Vaai o lea tatou te faapea tatou Mulinuu e le moni ia. Ke iloa na o toeaiina na o le faiga o le faiga toeaiina o le matau, e know how you do the matau. Ma, ae vaai omai ma ato, ua e tumu mo le mea o le malau. Se i malau. A le e o uma Samoa e fagogota i, e omai lava e tau le tele ni i'a. Ae o atu lava tagata Tokelau le atu ma le experience. Matua la e o atu lava ma ua masani foi aua e le. O atu lava mai ma ato i'a. Ola pe tolu ato i'a lapopoa. Tumu molemole. I taimi na le lau ke i Samoa. Le fai lau tala. A aumai la, e i la ka ko mengi mea ngale la. Ngo kang poloka. Ke le fiafia koe ngā Ko ngā energy ia e aumai le agaga sese. O ke le i fai atu e aumai le uso lea i Tutuila e sau e fai ni aoga a Upolu. O le tama lea, o le Upolu foi lona pito. O Upolu, ma Salafai ma Manono ma Apolima, o le matua tele o master la i ai mea tau fagota. A tou vaai i le maketi o i'a, ola mo le tagata fagota lelei la i ai. Ae na ou tago atu fai atu le post, o fai atu ai, e magaaomia le aoaoina i polokiki, e magaaoao ao ia nai o tatou itumalo. Aua e le o itumalo, e i ai foi tagata na e lelei lava fagota, ae le o e share le latou experience i isi tagata. A o le aoga la o le polokiki, e avatu vaa ia, ma avatu ai loa whoever e le iloa fagota, o le tagata e fai atu e le iloa fagota, aumai loa nisi o le nuu. Aumai nisi o le nuu, a lea ou te fai atu ai, e omai faataitai, aua o isi e iloa lelei le faga, le fagota faga, o isi e lelei le kili, o isi e lelei le taga o le ofe, aua e taua foi le lelei o le taga o le ofe. Ia e iloa ta le ofe, ua faapea ita o le taga o le ofe se mea faigofie. So, se tatou, tatou see ese, na faatau mai au meaalofa o le Kerisimasi i le isi tausaga po o 3 e 4 tausaga talu ai. Faatau mai ofe fagota. Ou te iloa le mea na tupu, matou o i o taga le ofe. Ke vaai e manatua le aumai e ese le mea mai le auvili. O taga le ofe le lea, le lea atoa le auvili, ia, alu atu ai tai, motu uma lava. Aua foi ou te le iloa fai. O toe sau loa toe kuko le faiga, e ka loa milomilo, vaga o au ona olo fai, ou te le i malamalama ai. O lea e i ai le ofe, o lea ua i ai matau, ae ou te le iloa fai le mea foi lea e ta, tago, ua i ai le mea e tatala, po o le a le mea ua e tago fai faapea. E manaomia le train o le tagata. Ia, lea la e fai atu ai, ae oso mai loa ma le tagata fai mai, ia, aumai ngā Tutuila o lea e tele ia master i nei Upolu. Sese ai loa ma le mea. E le i fai atu se isi a mea, ko i ngā lagona ia, e le iloa po o se tamaitiiti laitiiti, ou te le i fai atu e aumai se a. Ae a lelei foi le fagota i le tamalii lea, o le a le mea e faasa ai ona aumai i e sau e faaaoga e train nai o tatou, a ou te iloa, o Upolu lava ia ma tatou foi i le, e tele le au fagota lelei. A o le agaga, faaaoga le poloketi e avatu vaaia, na tou vaai lea i Fagapusi, tou vaai Fagapusi. E te le toe alu e ta se paopao ua tele laau ua tau le ni laau, a o le paopao foi e faigata ona ta. E faigata ona sii i tai, ae tou vaai la i vaauga ia. E na o lau tago lava amo atu i luga ou se vae aau vaai. Ae alu lau poloketi ai a 10 tagata o le itumalo. O lea ou te talanoa i le mea taugofie, ae a talanoa i le mea solid, faaaoga la le vaafi. O le 2 miliona lea, a faatau ni vaafi se 5, 5 pe 10 vaafi a le itumalo, 10 vaafi a le itumalo. Na i ai mea e faigofie na, le alamini, e faigofie na uelo, avatu e uelo i tua vaa, e faigofie na uelo i tua vaafi. Pe a faapea o se mea a le itumalo, o le galuega lena a le faipule ma le CEO, avatu apa ia e fai nei, avatu se container, e le iloa pe na o se 20,000 e avatu ai le container, ae avatu ai ia le alamini le, o le tau o le afi vaa lea e i ai, e taugofie. Lua spare afi vaa, e taugofie le tau o le afi vaa lea i inei i Niu Sila. E taugofie. Ia ona avatu lea, 5 la pe 10 vaa fagota a le itumalo, ia ou te tau atu lava, e uma le 10 tausaga o faaaoga pea vaa ia, ae maua ai tupe maintenance, e toe maua i i totogi ai le aufaigaluega. Ia o le tupe poloketi, e polofiti, faasolo lea e ave e totogi ai pili aoga a fanau a le itumalo. Ae le o lena faasolo e faalelei ai ia canteen a aoga, aua o lea e tele le tupe e le taitai ona uma. E le taitai ona uma. A o le faasoaga, aua tasi lea lea vaega ua faapea, maumau foi pe ana tailoa faataga taita ta te alu e faasoa le tupe a le itumalo. A. E le o aiga uma tutusa, e i ai aiga e manaomia tupe mo pili aoga fanau. Ave lava le tupe, aua e eseese manaoga. O aiga lea i Apia, e le o manao i nisi mea aua e laiti fanua. Run faapisinisi le tatou poloketi. O lou lava lea talitonuga, run faapisinisi. Fai se warehouse. Fai se warehouse o le tou itumalo. I mean, le supamakeki. A miliona e fai ai le tou supamakeki, talitonu mai outou, e tatou te o atu tumau o run le, le, le supamakeki lea pe a run faapisinisi. Ua leai lava se nuu e leai se isi e i ai ni loia, e leai se nuu e leai se isi e lelei i mea tau pisinisi. A ia fai cameras uma, fai sifi, faafaigaluega ai tagata o le itumalo. O na foi e i ai tou luau ma tamato ma mea uma ia, fai lelei i luma o le tou maketi lea, le tou faleoloa lea. Ia na lau uma mea lea, e i ai foi latou na i ai povi ma mea faapena o moa faatau ai. A lelei ni au puaa, matuai fai lelei lava le supamaketi. Faapea mai, ia o puaa ola ma puaa, a o mea ia tau faleaiga, faatau ai i i, tou vaai lea tou te town uma lava nuu uma. E le laitiiti le tupe lea e i ai. Ae a faapea e sese ona faaaoga, ia lona uiga, foi lele, aua ne i sipiliki i tua, ae ia fai foi lele faapoloketi lapoa ina ia toe fanau le tupe lea. Leaga e uma ifo le 5 tausaga, that's a lot of money, e 2 miliona le tausaga, e 10 miliona. A e fika atu le 10 miliona lea i le 5 tausaga, ua matua tu se faamoemoe tele lava se itumalo, po o se faletalimalo tele a le itumalo, faafaigaluega le itumalo, ae e le o se tupe laitiiti lea i le 5 tausaga, e 10 miliona. 10 miliona. Ia, ou te nofo, o le mea lava lea e alu ai lou mafaufau, leaga o pili aoga le mea taua o tamaiti. O isi la auaunaga, manaia le aua le toe avea e fai ai ni fale o aiga. Lea na ou fai atu, manaia pe a fai ni nai pisinisi foi lea, o ou lava mafaufauga. Ta le piliki, faatau ni mea fai piliki, pe se 50 mea fai piliki, faafaigaluega tagata o le nuu. Ta le piliki, faatau atu lea o oge, faatau atu lea, faatau lea i le nuu, tai 50 sene le piliki. Fai fale piliki uma lava le nuu. A la e toe foi mai, e toe foi mai le kālā i i, a, na tā, e totogi e le aufaigaluega, faatau ai tagi sima. Tasi lena mea tusa a la e maua le oloa, a la e te vaai o le tupe o la e fagafagau. Ae afai le ituaiga poloketi foi lea na o le avatu lava motu, motu, ia, e le, e le fagafagau le, a, tusa o ituaiga, e i ai mea e fai atu e toe maua le tupe, e i ai mea na o le atu lava uma loa. Ia, ae fua i manaoga o tagata o le fai atu ai. Tasi lea mea o lea ua alu ai lou mafaufau i le faiga o le tatou poloketi, ia lelei. So, fagota vaa, a faapea la e te le iloa fagota, e le atoa se 5,000 aua o le vaa lea, e le, e 5,000 a oe, faatau atu le vaa, faatau atu se vae fagota ma lau tao fagota ma lau maka fagota. Po o le a lava lou le iloa fagota, galo alu atu ai i tai i le sami, ia e aloalo aua o le mea e te savali atu lava. A e le iloa ma le mea lea o le sea, alu, alu e lama pou, alu ma lau moli uila, aumai ai i luga o le poloketi, e le o ituaiga moli uila na. Ke vai alu ke lama, ke lama le pou, ua ou lama pou foi. Foi lele, o faataitai ua ke le masani, o alu, ke alu atu la e momoe mai i'a e moe mo le sea. Ae alu atu le po ke vai le mo le sea i, alu atu a ka, ua le, le tau o le lama tipi. Aumai le i'a, o le tele o le i'a sina, o so o se ituaiga i'a. Ae a solosolo atu ai i tai e tele, sau ma le sea. A oo i le ao, faaaoga, aumai sau vaa ma lia upega, a lua vaa, mai ma le upega, e mafai ona apalai i totonu o le poloketi. Alu lea o le isi vaa faapea, alu le isi vaa faapea, toso le upega e maua ai tupe. e maua ai tupe mo i latou e le o faigaluega. Se le isi aumalo valega le o tatui solo polovoli maumauga malosi. Tatui ai polovoli ae le o e faaaoga. Ma e le alu i se aso atoa. A faapea la lou galue tatao ai fana pusi, ae o oe la le isi milionia. Ia ae ona ua fia ai McDonald uma tagata, ia ma fia fia o e fai le Facebook, ia o ia matou nei. E a Facebook ae faigaluega ai, a, pei foi o au, ma le mamalu uma o le atunuu. E fai lava le Facebook. Ia a la e faigaluega. E le o se mea foi lele ia, ae ua lava le tatou ori, o lea o le a ta le tasi. E le i uma tatou ori, ia, tatou tapena i le aso a taeao. Momoli atu ai lou, toe lava o taeao, ua leva leva ua vaai atu o le a ta le, le a ta le tasi ia matou. Manaomia le lava o le malologa. Ia o taeao foi galuega. Faafetai le maimoa mai i lenei afiafi. Ua lava foi lea ori, aua o le mea foi a tele foi e te faalogo au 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 au, ia toe repeat lava le mea e tasi. Faafetai le maimoa mai, ia manuia galuega o lenei vaiaso, manuia foi le tapenaga atu o le o si o tatou faatautoga i le aso Lua, ia aua na o taeao lava. Ia, po tapena ua foi fai suiga-ula o a mea uma, malo le onosai, faafetai i le Atua. Ia manuia ia galuega, manuia foi oe ma si ou aiga. A o fea se mea o e maimoa mai, faafetai le lagolago i le tatou YouTube, faafetai tele le lagolago i le tatou YouTube. Ae manao e ta sau le tatou pese lea ua auti atu. Ia o na ua i luga o le YouTube, o na e i ai le igoa o le Laaulialemalietoa, o le igoa lena o le pese. Laaulialemalietoa o le Palemia. A e finagalo e pue sausiva ma pue se mai ia au, ka fai tatou video. Ia, o auala ia e momoli ai le tatou faafetai i Samoa. Aua e silasila mai i ai, o ai se isi a le fiafia? O ai se isi a le... Aua pau lava lea o le auala e momoli faapea o iloa mai e le Laaulialemalietoa ma le tatou Pati ma le Palemene, pau lava lea o le auala, fai sau siva, tuu atu i luga i i, o i e tau atu ai, ia lou foi fiafia, po o fea se vaega o Amerika, a, pe a e manao ai a leai, ia aua le popole. A o le igoa lena o le tatou pese, o Palemia o le Laaulialemalietoa. Po o e sausiva, pe a e manao ai leaga o lea e fesili mai tagata, ia a gavo i luga lava, a, ia ae manuia galuega o lenei vaiaso, manuia foi lenei po, ia faiga malologa a si o tatou atunuu. Ia o le taimi nei, ia ua lava lea ma totoe, faamalulu atu foi, ia pe a le umi se tatou ori ia leaga e fua i le taimi, a. Faafetai le maimoa mai, lagolago foi i le tatou YouTube. Na o lau like i luga o le tatou YouTube, luga o le YouTube, not here, i luga o le YouTube, na o lou like lava, sau komeni, ia ua lava na, tago la e share mai la i luga o le YouTube, ia o laka tele lava lou sao, iloa pe e $2.50, leai e le alu ai sau tupe. Na o lou tago lava share, ae tago e share i luga o le, tusa o lea ou te fai atu, taatia le Facebook. O luga o le YouTube, a faapea lea ua e alu i luga o lau YouTube e matamata ai, ae komeni, e toulu mai le sene. A e, a e like, e toulu mai le sene. Ae tago e share i luga o lau Facebook, ae faa, e maua ai foi le sene. So matua tele, ae le alu ai sau tupe. Pau le mea e alu ai lau tala. A o tatou i Wi-Fi. Ia o le auala lena e maua ai le, a, nai seleni foi i luga o lea mea. Ia, ae faafetai tele lava le lagolago mai foi. Manuia malologa o lenei po, tatou toe feiloai taeao, momoli atu ai lo outou soifua ma se ola vaivai. Ia, le alofa ma le agalelei o le Atua. O le taimi nei, ia, o le a tou auauna faatauvaa ia Moe Maauga, ia, mai luga o le laulau ai. Manuia malologa o lenei po, Kakitiano, alofa tele atu. Have a good night, God bless, tofa soifua.